O lea ua maua mai fo'i le nei panga noa mātango fia Samoa tātou toi lau lua fisil whai ai. I le so ina pea ma le toi whaawawina o le uaunanga ale si ufonga o le tai au fōu mō loutou pa ia ma loutou manu Samoa. Ia, e le manatu ua a e malo whaiwa o le nei aso. Sa whengai mai ai le tai au. Se ia o mai le nei vaenga o le aso ina ua sipa le fetua o le pai. Moto atu ia le lai le nei foi taimi. Ua ata mai ua la lafo mai ata o le pongsa. Ia o whailonga wa ia o mea ua uma ona a ina ai tātou le poto sili ese o lo tātou tua. Malona mata I sau pa ia na ia Fofogaina ai mea umana vai le langi ma le lalo nei. Tu ese ai vaenga o le lalo langi lo na amataina ina ua fina ngalo lava iai. Le malama ma le pongisa. O whapenala le nei vaenga o le aso ina ua amataina le whaiva whaawau leo le si ufonga o le tai au fou. Le o tātou iai tonu ai vai tau. Ia nā o au ina ai tātou I le tala le leie o tātou tua a vai. Ua o mai le taimi te tau ai ona whaamuta whi au sa whenga iai le malama. Ia mā ngā iloa. A wata penanga o whainga loto le Afiafi. Fo ila o tātou iai le nei taimi. Ia ma le manatu fo I matari tonunga o nisi o e kalesia. Ia o le temile nei na whailoa I le angelu mamadia. E mafuai o na tāle angelu o le katoriko I le Afiafi. Ia e pe fōringa mai o le temile nei. Tale tonunga fo I o leitu o le kalesia. O leitu la e ono. O le whailonga ina la po le ono le tae au po le ono le Afiafi. O kei mianga o whainga karusanga le au kirisiano. Se I le tua. Ia ono o lona alofa tunoa. Le mataita ina ai le fōlaunga ai le whenga iei mga duenga I le nei aso. Ia la whapena fo I la ona tau muri pe iai whaiva o le si ufonga o le tai a fau. Whaise lotu. Ia ona tātou amatai lea. Tātou tapo I atu I le tua I sona vi ima.
Atu ifo matutalo i atua. No mātou atua pa iai. Mātou atu lava ma le loto wha maulalo i le silafanga mamana o e lo mātou tamai. Whanau na watu ina ia e talia mai la mātou i fonga i le nei vaenga o le aso. Se o mātou whawhiteia lau o fio ma lau pule whasoifua. Lau tau singa alofa i lo mātou wola. Le nei aso atoa sa whenga ia i mga luenga mai le tai au. E o mātou wa ia le mau mālia ato le malamalama. Mata na ufitia mai le nei i tūlangi o lo mātou iai le i ave o le pōngi sā. Na mātou whawhiteia i lava lea wā lo whamanatu mai pē ia i mātou. Lo pa ia ma lo sisili ese na e fōfōina ai mea umalava. A wāse le lenga o le lolangi whatasi mai mātou o tangata. Na e tuu mai iai ina ia o mātou. Ta po e ina ma leo ina ia le lei ma teu te wina mea umana e whai. Ora mātou whawhtai. A wai ui aina o mātou wanga pio maanga māsisei. Ia e le ma vai le lofa o lau o fio e te lata mai pēa. O lau wanganga pa ia o lau mea lofa lea. Tu ina mai e whaatontonu ina o mātou wala i le olanga nei a ola i mātou. Te nane o la mātou whawhtai atu le li ie o no lo walo ke riso. Malana whaolatanga ua o mātou sao whanga ai i le mālona e te pena mo i mātou. Whawhtai le tamai na ua o mātou manino pēa i le lofa o lau o fio. E te whapalepale ina ai o mātou reanga. E ua mātou o mai le nei vaenga o mātou au nanga le li ie. Se o mātou sa ili pēa ni awala mātou te au ngā ai mo lau o fio. E o mātou ole atu i a te oe. Ina ia e mawhtaina i mātou ma o tangata o lo mātou whatasi le nei Afiafi le nei au nanga. Ia e meise foi o lo mātou vai le li ie ta pena. Ni manatu a noa mātou te mawhauwhau atile e pēa i le lofa o lau o fio. Me se lava mata upu o ngaonga o lo tu lai mai le ni vai tau o le mātou ola. Mātou te whina wina ai le pule mamalu o lau o fio ma utu la fono. Ina ia o mātou o e whaatino le ami o tono a utu la fono. Me se foi tu la fono o whawhatu whaale lalorangi nei e taitai o mālo. Ina ia lima taitai ina ai le ola whaakerisiano tangata ina ua o mātou. Mori ta ia au polo inga mau tu la fono le li e. Mao mātou usi ta i tu la fono e. Leo ina ai lo mātou ola i le tino a ola pea i mātou. Ia, o mātou tu inatu i lau o fio. Lo mātou vai ma le ato toa. Wha mole tō maia au mea whai ngā luenga e meise o lo wanganga pa ia. E ma whai ai o na whaatino i mātou la mātou au unanga. Mai ai le nei au nanga le li e. Ia o le vi inga o lau o fio e ao na o mātou te pena ina ia foi pea ia te oe matu mawai. Anga salama mea o mātou soli ai o tu la fono ma se ai au i lau o fio le atua. Alofa mai e wha mangalo mai mātou. Ia o le nā talo. Tu ina i whaia pe iai lu lava fina ngalo le tamai. No Yesu le ali imar wha ola wala atuai. Amen. A le fai'oa tua oi, au e malana. Se ia muta le nei folama.
Fa'atuatua mawhamoemoe Ia tu mapeo A ole ano whaia whaasili sili mea E o te tautala I ngā ngana A angelu Be whai moa u le lalo langi Malona manalu Aunoa Malea lofa Ele toiaunga Ubi fofonga Ufa aula Alofa I au tua oi Au e malama Se ia muta Lene folaunga Fa'atuatua mawhamoemoe Ia tu mapeo A ole ano whaia whaasili sili rea Fa'atuatua pe asa vali I Alanaua Fa'amoemoe e malutia oe I whaingata I amanatua o le alofa O le alofa ua sili sili mea no mana Alofa I au tua oi Au e manapa Se ia muta Lene folaunga Fa'atuatua mawhamoemoe Ia tu mapea A ole ano whaia whaasili sili lea A ole ano whaia whaasili sili lea Whawhiloa ia tūlenganga whaaloalo le pa ia o lo tātua tunu whafonga. Ia tēnā ni whao lau mai mwanga ele ni waenga o le asotofi. Aso lua le nei o le masina lona sefulu maritasi o le tausanga. Ia, whatalo whatua ilai le nganga whaaloalo pa ia o le tāwhatolu o lo tātou atunu. Ia o pa ia whalenga nuu. Pa ia o le tala le lei. I le whaingaluenga tutofia le tua I so se whatalava. Ia te nani whao pa ia whale malo. Ia whawhiloa ia tue le nganga whaaloalo lau tau uauna. Nani whao le uaunanga si whanga le taia whau. Ia no watu tau sāmau tau whaingatā. E le manatu. Ia o lo tātou tofi lava mai le tua. Na ia whaia ai tātou umalawa I lona whatusa pa ia. E tasi ai tātou I luma o le tua. Ia e ui ai na ua. Uma o na tu matamanga pa ia whaale lalo langi nei e iei tofi o lo tātou tunu. Ia e mawhana whanale anganga o lo whapena lo tofi na ngalo mai mātou le ni teimi. Nā na whawhiloa ia tu le anganga whaaloalo.
talofa lava. Ia masalo o lea ua ae malo faiva o lenei aso. Ina ua ngoto atu le la ua lalafo mai a tata o le pongisā ma le pouliuli. Ia ona maualunga lea o le talitonunga. Ia ua mapu atu ma mautu atu I lawa ma maota e fo isa ngā lulue mai le taiao. Ia se ia o I taimi na ua fo I a inga ua manava. Ia e fo le tau fiolo whaawawina pea tiu te whai e ala I ngā luenga I nisi fo I o atunu o lo a fioi o tātou tangata. E mese la fo o le tātou atunu I Samoa. Ia ona manatu lea, ia po alawa tūlanga o le whee se ingo le whaitauina o taimi, ia ma le ta'avilinga o pāneta na whaia ia I Leiataua. A o le maualunga lava o le langona ma le whaatuatua. O lo o ia I Leiataua I mea uma lava, e na te taitaina ai lo na file mu, ina ia sao mauli whaatautainga, ia o lo whenga ia I le nei aso. Ma lo so I fua Manuia, ma lo le lange mama, ia e tainane fo I o lo tau whitai tunga, ia I le nei aso. Alo maia, o lautou o ona Masani o Suasua e tainane fo le whionga le whaatonu o lo whengai ma ale insiniaina o le tātou Polokalame le nei Afiafi. Ia o le a tātou mafuta atu, ia se ia mai ai se tūla o le poana nei. Ia ngata lea, e le whangareina le whawhailoa ia tu I wō ma mai al si ufonga le taio fo ua mafuta mai, ana pa anga Masani. Ia e peo na mafuta mai le ni aso. Alofa tua ia wharosa papali ia le ngata lea o le tamaita ia pele nā tete vi mataio, whale neuropati tasi Smith, alofa lava, Loretta Roberts tu tufunga, ia e whapefoi, ia le li siampini o siampini, Fetalaiga atu I sa mau, malo so I fua brother, ia, na fo ua toi ho atu I Australia, ia malo lava whaafutai, le asiasi mai, whawhailoa ia tu fo I langa whaalolo ia Willi Sua, alofa lava, whale fitu 7, Annie angai malo, talo fatu le fatasi mai o tolo tea liu, Lancel Apple, ia o le tamaita ia mahina talo peleti, talo falava, ia whapena foi ona whawhailoa ia tu ia neta sai, ia tapo inga le whatu ia soli ulale, ia ma le whawhailoa ia tu le tamaita ia Amelia o lo mafuta mai, whawhai lava I lo tō whailoa mai, ia tātou mafuta pea, ia ma tātou Polokalame pe ona Masani ai. Ai wana ngalo o stofi tasi lava mafuta mai le tātou o Masani. Ia le sunga ia Leiataua, Nielsen Petersen, ia tāli tu lai fitu, ia ona maua foi leo le avanua. Ia tātou te tala noa whaatasi ai ma le foi wō le tātou o unanga. Ia ini mata upu foi o lo o laua lunga iai fetala noa inga I le ni vai tau ioi ole mana tu maua lunga ia ngā le tātou fi whasoai na foi se tō whao I le sunga Leiataua ia ma ne whina ngalo foi mai a tau ua mafuta mai ia mana tu maua lunga o lo whaafofonga mai o tātou taitai ma o lātou maua mai I la lātou whaafofonga tātou taitai whaare malo I le ni vai tau. Ia, atono e au ngā fo isa tātou, nei a tātou fo I muru ngā veve I nei tātou pausisi. Ia e fangu I la lātou tō whāma le lātou uta, ia a o ngā lulu e ai a wā, le tau pule ina o ni ati nae, fatu ia ni ati nae fau, I mea fau a wā le tautuaina, ia ae teina nea, o le fua tau anunga o ia vaenga uma, ia soi fua Manuia, tangata anu uma o lo tātou o tunu o Samoa. Ia aua ne I whaasiri au pureina, ia whaingo le tōwha, ma le whautautanga, ia I lātou o lo o
filia ia vaenga e ala le teuino tulafono, fatu tulafono, ia e te nane fo i o ati na e ina ia lelei ma mautu, ia wale soifua Manuia o tātou tangata. Ia, ma ia loto tele, ia mawhanawhana e whaatino pēr, le ami o tonu le tulafono, tai pe o no lātou o langaina, ia le taimi o tau sa ili avanoa, ia wale te inga o lo tātou malo. Ia pe o tūlanga nai mawhauwhau e pēr, ia ina ia maua ni manatu lele i whitu wha iai, ina ia maua iai so lātou tō wha. Te nane ina ia mana ia mai fo isa tātou tala. Ia, e tātou te ngālu rue whaatasi ai mai lātou. Wa o tātou pito la au le nā. O tātou sao le nā i la lātou te inga o lo tātou tunu ui le ni vai tau. Te lea mea tātou te whisosoani iai, ia e tau tapu e ina o lātou manatu mawhauwhaunga, ia e ati na e ai lo tātou tunu ui. Ia te whawhewhai whatalo whatu le pai o le tātou tunu e o lo mwhai o no mātou maua e lungo Facebook Live ma le YouTube. Ia e pe o na whawhewhai ia tuai ma whaalau i lo atu lo tau mawhita mai. Ia nga te lea o nisi fo i le o maua e sa mātou watu lo tau mawhita mai e whawhewhai whatalo whatu le ngang whaaloalo. Ia nga te lea ia o nei tamali i fo i whailaunga ia le ngata i leo au ngā whaapae alo tātou tunuu ia ua Manuia fo ia lātou ati nae matau mawhainga i le neia tunuu o lo lango malosi mai ia e whaafeiloa ia tuaina i sponsors a le si ufonga o le taia fau ia malo so i fua Manuia malo le taua tai fo i whaiva e te nane fo au nanga e pe o no tūtau tuaina i fo i tātou tunuu ia i le nei vaenga o le tausanga. Le wo mai tātou wholaunga i le masina lona sefulu maltasi. Ia, whato ama vai atu nei ai. A foi le aso ngā mga koe le Halloween. Le aso lulu e, aso lua. Ia whato ama ai atu ai. O iei lau le swinga i lau mātau i ai. I le whamanatuina o le Halloween le nei atu nuu i le ni tausanga. O lo mātou pito nuu le isi pito nuu va nga kai mea ia so ia ua e se ale ni tausa ua kaule aingi me fo ie ni fai longo o inforinga o ngia iku ta ua ie le ngana tu sa o fa pena wa o isi a me tele ia te ungo o luma fale o ainga ia o meo o ala ta ungo me foi o pongale leve o web so le o pongale leve ia o au wivi fika ia isolo o mau kengi me fa pena o tau leva ia i le mato pitunu ta ilo lang ka kele ka milo de ngapo nga o luma o si o mako fale ma o ka fange ka savari vari ia o fo i le au tangata fo i na itina ma lanto fana we o piki candies ma a foi le upunga ka ua ia e tau le ai nisi tele e mai lope po le ale mafuanga po le meo tau matua ane le sila fia e tangata ia awa ole aso le whamanga kuinga o kemo pe mai isi o le whamana tuina o me whasatani pe ono ta maua i lungo le Facebook i wa makanga avela pata inga tangata ai misa alu tātou tunu le anga o la fo fa manatu i nisi atunu o le lalolangi ia pe e fai ala wa utala o le mātou pitunu i oi o aso matausanga umawai e papa kuku i lungo le street a misa o le mawhale o ainga ia trick or treat pe o upunga valau ia ai wa ese nei aso ia talo si ia o na o le whaai te o tangata i le pepesi o whaamai wa pe o lo whaali a mai foi tūlanga nā ia wa te toi wa ia foi wa to tele a tangata o whioa i ma poni fofonga o la tō mask i le nei taimi
ia talosia ia o se tulaga faapena ia ae mese la o le itusili ona taua ia ina ia malamalama tagata ia i le faalekogo o le aso e faamagaku anagia ia kugu'a tenane fo'o o le to'atele o atunuu o le lalolagi ia e faisakako pese o le ua afatonu le itulae ono ta le itulae fitu mafatamai le tatou ō ia Leiataua ia tatou te fa'afaletui fo'i lenei afiafi semai la le fa'afoga le pesele Le amakongo le kātou kai au pesisi le whai le ngei upa vau ngā mātou sui ei mai. A papai le lupe ma le upema o le a whasoso. Kau au si lau a le whasoso. Tulai se Samoa e la uala ngā upu. E mamai le taba e ona fulu. E amatua e se pautuanga. Tau fi maulau anga nuu. Atau nuu ni malo. Le au manga wa tau faimio. Ali itai au ole nuu. E tapu le matai ma le aba e Sana ia nei le teina tau sala Vale le tomai I le paluma le aba O ngai o ingai a mataina Awala vanei sasi o lima A Fai'oa usi Le tupava na se paso aina o le ua tula mai tatu taimi tau luas fumar fitu minuto na tāle o le tula fitu. Whawhelo e atu I nisi fo'i o oa le ni o unanga o mafta mai. E whawhelo e tue langa ngā whaalolo na whai. Whatisi mai o lau fionga ngan mone mana e tueni nuu. Ia, maa lor soi fo Manuia, maa lor ngā lue. E ana mana tolo o maa walunga le au ino Masina e tena I lo lua soi fua. Whare tua e tena ne fo pa I o le ainga. Tena ne fo le ngai mo tiute mwhaivo le ni aso whaafitai. Nai Manuia, ia whaafitai le mafuta mai. E le ngai tei lea e whawhelo e atu atua, tau mata, ia, maalor se fua Manuia, e whapefo ia se uoa o se paanga ua lewa le ni o unanga, ia, tamai tai matua ia ana kose, talo whalama ana maalor se fua Manuia, moni le lei. Moni le sa unanga o mawatu. Talo sia ia ai manino mamalam o tatu tangata I le winga o le aso. Ia ai e pe folinga mai le matau watu I nei aso
e mafua ona pipisi tele malau I loa tele ona o le tu fa business o le sila mata fa yo I tele vavela na tala I ma le fa mai te mea o atu nu sale o ia a o mafua ona anga I tangata ma fa o sofia I o la tu langona ia ona o le fa tosina la o fai business ia ai a maua se te mi panga no se tangata nga I so tonu po a wingo ni mea ia alo waka ko vai aku ku mai nga o loa la o fai business ia wale to fianga I tangata ina o la tu tunuina ma mauti noa a ele o se mea fetauile mea lena se mua I manga I le anga o mai ala ori ia ma la ku o loa ke ia waka inga ko I ma muri atu ia ora me taua pe tuaina pe sa ma o ai le amatanga ai a malama ma manino ia o le metili na taua fa filo e fo ia lo fatiai o mei su masi si o senga fo muina mela hof ta lo fa lava ma loa si fuiva ta lofa ma lo so fo Manuia fa filo I fo ia Evelina Walika ia o la funga ta lo fa lava mara le au alo fa aftai tai lava le mafta mai aftai fo ia tu sau nanga fa filo I mai ni au nanga mai e ai no taua nei lungo le apio foringa wa mata ai le nei vai aso ma fau ia se tūlanga fo I e tātou te whelaflafu ai mo whetu wha I le nei aso au taua nei se e le whaalinga se tasi fo I o tamaitai e pe e foringa mai o le a o le ta uolo na suafa e pe foringa mai o se pito nu o palauli e suafa ai I e simatai tamaitai lea masalo na lalanga I lunga manatu o le pa o tangata o le Fioanga ma le tumalo ona o le sauninga fo I lea o le manatu o le leipo lea ua fo ia le Fionga le tama ainga ia le tutu ma tele le nai uta I lo lātou whanua I nai vai loa palau lea e whaingoa ina o pule melei oe ola o mantaula I le whaalinga fo I le tina po le fo I tamali o le I tumalo ma le fio e pe le o manino le lei I lātou po le ale wingo le upule o le pule melei pule melei o lo whapea mai ia le saunuanga fo I po le Fetalaiga sia fo I e na te le malama I ai po se upu Samoa le upu ai ai lo manatu wana o a ulava mo ulangona mo utel tonunga ele mai loa fo I lau whaafonga mai ma lau whaawinga ina o tūlanga ia po le ase vaenga o lo e silafia ai pi e mafua na o tali tonu o le upu lava na whafoa I fo I lau ele o lo tātou tunu I le moto salafai le anga o le tia maalea po le pai maalea o lau ele o salafai o lo iai tulona lava pa I o le Fioanga te nane o le tumalo palu awai e ele tali tonunga ia a manatu fo I le tūlanga o lo iai ia le na whanua lea e tū ai e ta oto tonu ai le tia maa po le pai lea
e taloto ai le wamatua. E whapea le whamatalanga i le whaingofie le sopo ia iuta i le fili o le vau. Marenga wā o ala. Ai au tātou wa aila ia te po e mai o le pai maa lea. E le se ngā luenga whaingofie i tangata na o lātou whaia ngā luenga lea. E oi. A manatu ia i o tātou nge ia ngā kupulanga ma fuai tino o lo iai tangata o aso nei. Na iai leo le talitonunga e le whaingofie. E mā fua o no le ni. E whai o le te leo le pai maa. Ai toi mā ua lunga e ati whaatia i lunga. E le whaingofie nā ngā lunga. Ai a manatu la i le fia afe tausanga e taluna li poti mai ma o tātou mawatala na iai le tia lea. Io na tātou tilo lea i saiso tangata na iai ana mua. Leanga e leo e mo ia o lea ai ei tangata tino e ese i le ni vai tau. Ai awha tusa ia i foi tino tangata ana mua. E whai o le malolosi a o le umi sa sao i lunga. E oi. A wai, ua uma upu ia. E leanga e le na o se i tūtasi o e le i tūtasi o Samoa o lo whaafonga mai le tātu o unanga. Le e au fia uma Samoa i se sae ma Samoa i se sifo. O upu la e lua. E whaonga aina se vai o poro manono a porima o ia le upu le o le umi. Pe a whaistangata umi i lunga. Ia a o sa sae la ia tuila manua. La tau te whaonga aina le upu le sao. E oi. Pe la e te tau waila ia i mātou o loo whasala lauina ia le au unanga le i nei. Ia wau i nei ia i tātou i Amerika e atoa i Samoa. Amerika Samoa. Ma Samoa. Tau lao na whaonga aina u mātou upu ia. Au te palama o tilo i whaamatalanga o tino tangata ana mua. E le whaatusalia e lo tātou malolosi o tangata ia. Fua i ala tu ngā luenga sa whai. E fua i ala e wheoa iai e sopo. Rona winga e sa vali. Ai le ni tama i whai ngā malanga. O isi whai ngā malanga o whai ngā malanga u umi. Ai o alala sa whaonga ina, ele whai ngofi. Leanga ele sopo, ele sa vali lata ele sami. Whai mai o awala sa whaonga ina, i ona po aile ile lei, ele ieni ta vale, ele i o akufo ila malama whau waa whao na po nei. E ngata i tu ai ngā waa vo ia sa whaonga e tātou iaso i o alia, ia ma pau. Ai le tofu alia, ele tofu pau mo fai tangata. A malanga la i malanga te tele ma to tele. Ia ona spolo lea. O ala sa whaonga ina. E tuli u tele vau. Ngā ila i maunga. Whaonga leo lungo o tō sivi. E sopo. E whai mai la. E le ngata e whai ngofie. Ai to e pupu o i te mi o whai ngā malanga. Ia ua saulava o iei swinga. Wa amata ona to tele tangata wa aina ai motu. Ia ona whaonga lo leo o nā iala pupu i le lauma whola o le motu. Ia ono tūlanga nā e o maafi. Malolo i lea no. E peo tūlanga nā sa whiangai ma whewa ingai ona pō mawai. E toi fo ila le talanga i le pule melei. E pe o le mau le nā si matai lea, o le Afioanga, le tamaitai lea. O le matai lea ngai, o le ngoa matai o le tūmalola e tū mai ai le, tau mai o le suafa le nā o le tamaitai lea na, whai mai langa live i lungo o le Facebook.
Ia malona finangalo lena ele mana mai po se upu Samoa le upu le o le pule melei. Fai mai o le talitonunga tua a o lo latunu. O le tia se urupe o lilo mai ava. Ia tātou mafau la i talitonunga o tupua. Le fianga le tama ainga. E whapea o i le tia le, i le pule melei lea. O i o lo afua tu ai le afuanga o tangata Polinisia. E iei leo le maulena. O Samoa lava e to ala whanau i motu uma o le atu Polinisia. Ia. Ai manai a fo i pea whai o iei se isi o le tātou au mafuta. Ia e tau Ia sina vaenga o le pule melei e sila fia ina. Whawhero ai atu le whatas mai o tupu muri au e ngata i lea o Fofoga mo resi. Ta lo whatu i le uso i a tauai. Ma lol so i fo Manuia tauai. Ia. E whapevo o na whawhero ai atu i a Pau Seminko. Ta lo whalawa pao. Ta sinta seve. Ia o mene tau fua. Ma lo lawal so i fua whaftai. Ia o ta fiu vo taita tau mafofo po la tonu se winga ole. Ole ingoa lea e wha ingoa ai o le pule melei. Io e pe e pau ia awa a tātou vai ina le upu. O le pule ma le melei. E whengo whiana o tātou maua le winga o le upu pule. Ia. Ai ona e whaale i lava se taime sa ili e po le winga o le upu melei. Se tu fesili foi. Ia. Ai tatele mai loa po o o amarikangi o le aka fesili ia wai. Oi. Tatele whaia foi se ina ne ngā vale se si pa ia foi o le atunu ai mise o tūlanga o matai. Ia ai e pia whapena ai se manatu. Ai asa ilonga e whataltala noa nisi o le atunu. Asa sila fia leo. A wai ele sua whamatai tā ua. Ilo matu tu malo whale alili. Ia, atono le nā sila fia tatele fia ia ia tūlanga i pa ia o suafa. Ia, atono le nā e sila fia. Pule o le melei. Ai ile no fua ngā la le i palaule. Ia, atono le ai se teimi o na manino lea. Ona tātou tue whasoa lea. Ai o le aunga o le mea. E pi fōringa mai o le nā ua fōwai. Le anga e whapea o whanua o le ainga o le fionga le tama ainga. I lona i tūtau Nielsen. Whapea la o le nā ua ofa i ai le i le NUS, le University of Samoa. Ia le pule melei moa la tu Susuga. Po ani tu ai ngā vaenga e ono fia mawai ni Susuga. E mise lava i tala anga ma tala tuu. O le atu o tangata Polinisia. A wai pe e whanau mai nāle tali tonunga lea. O ihi o ngā ele tonu ia. Ia na ulua ino fo ia e ulua i tangata na aina Samoa. Ia mba sau lea vai tau ma whaasolo mai tausanga. O winga o tangata fōlau. Pe sa ili no fuanga fau. Ia peo inana tu uai fo ilea o Samoa ia e toi anga i fōlau. Ia ma aina ai mo tu ta ape solo le Pasifika ma le atu Polinisia. Nā la i ele tal tonunga le nā. O ina e fōfoa mai ele soifuanga o tangata Polinisia. O le fina ngalo ana kose pule melei tatele i whaalongo lava i lea o puso e fuina. Antono lo malama i e tātou ta māma tutua o lea tunu moni. Ia ele ngata lai lea.
a o le fionga le tama ainga tupua tama sese efi a wai e pe ye le au sain tisi na atu o e ko inga ipu fo i fa anga mua o inana o anga ia iute inama eli ia e ia la me sa maua mai nga ai al tantunga la ia o palau ia o le tia seu o le lilo mai ava ai afa pena maua mai inani ipu fa pele fa mtalanga na maua mai isi pule tia le na ia ua fa aingo le pule melei ai maua isi ipu ele fa ana mua ta ape solo i no fuanga wa ana i nai muri fanua ia o lau su ea lau sankis popoko e su e ia vaenga ia ai fua rosa papali se fesilia tu taulai tu Samoa atonu ai se taulai tu fua rosa te Masani ai ma e silofia ia atonu e maua mai se tatu fesoasoani ai faafetai kai paukala kaulai ku e kere le vai ke mingi o kaulai ku fia feola wa te fesila ke fia e ke fia mara me se me ia e fa mai ia to tongi mai la le fia fe kala ia e mai se me pepe lo a se kaulai ku e pauara le avol kaulai ku ngā le fu e se sa e vai ane la va fonga nga Samoa o Nick Paula o Samoa e mamao la vai tua le taltununga au tatu i tala anga ma tala tuu e pei fo'i o le tātou taltonunga mai le tupuanga o tātou e mafua mai a Tangaloa langi. Ia, io e malo e sao le leianik e whai asi mamau a wai o le whaanonoanga le na ono na i o tātou tua na amataina le soifua fa Samoa. Ia e makua i mamawa se meo se malamalama e tusi. Pe o inale maua maile upu foi leo o tala tu talinga tu ngutu. Ia e misi a koala re ko nguku mai o le pule melei. Ia e tātou mawhauwhau atili pe le lumanai. Antono o le ua avele ofa le fiongal tama a inga. Ie fo yo lo ta ia su enga ia ma o tala tu o le anga nu e tena ne fo su enga ia fa scientist ile papa ngala le university le atunu ia ole a tali ai lo tanto ngala po a wingo ia me fa fe lo ia tu ia tala ma lo se fo tala ia me si la fa tai o le nai Manuia na o whaalongo i le upu le nā i le mea sai ai le whatoanga ne le soni tu tono e moni e pe o na ma ua maitala a wao o le suli tau le soni i nei o na po i o le fionga le tama ainga tu pua sese le ala ua ia fōa ia i le au su a le NUS ia le pule melei ia moni ala tu su enga i le lumanai. Ia ai o tama ai i ata o le e se le soaka o le whangua le e iei le tia lea. Ioi. Soata e ngau a. E le tio a maa warunga ma lau tele ia le pae maa o le. Ioi. Alo iei foi tala tu o le atunu. Ioi. O le whinangalo ana o lo taita whātustusanga i le upulea. Pe o se mea tō tino tā ua sa tu utasi. Whia. Sa tu utasi e se suafa matai te tonu o le fo i ana whanga. E iei whailongo papa ngala kai o langa whaasoa. Ia. Io a tono la tanto manino o le a fai ma o sai me le tūlanga lea. Io no tātou toi tala ai le i la so tofi o lumana i nei. Ia,
tala soifua i ai luto soifua i le lofo le tua ma le ola o le nia unanga. Ia na tātou toi. So ni mai e tu sama. O rata o le navigator le ana tau taia fōlaunga a le atu kuki mai au te roa. Ma o wa alia te tele na fau mai le vau o pule me lei. O le ala le talitonu ai maoli. O Hawaiki o sa vai lava na tupunga mai ai. Le ala foi lea na malanga ai le isi vaenga i tonga. To si atu, to si tau atu lea muri ia. Tau pipi i ai ia fina ngalo fata i tūranga ia. O lona winga la o le vau. O le ingoa leo le vau. Pule melei. Ia. Whaafitai mo tō whina ngalo e peona whaasoa mai. Anu tō ili minuti on tā leo ne tūlai fitu. Tā le tūlai fitu whaatasi mai le tātou wō. Ia le songa Leiataua. Petersen, Nielsen. Ia mo whilawhilawha inga me le tātou whaafaritu e Masani ai. Ia ai whaisina komo al kako pure melei. Ia ai whaafonga mai tātou pese leo. Whaapeona puniti o le la. Wawa o le langi, o le timu fo i e le muta. O fitilo na muenga, wa tofai, maloi mata. Fitilo fa isono, wa Letaua i lona loto. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Papu mai le pauno, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali e ina, pau se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Ngona le fia ai, se pulu se nese I whaalawai. A o se ato whanu, pela vai o se papa mafu. Amu ia la sano, o file mulo na masano sano. Se ia lo famagi, Ola wale mawhai. Eu sou essa uia, o le vai no mea e te tau mawhaina. Papu mai le pauno, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali e ina, pau se mea ua au mawaina. Whaalango mai, I lo utau au o te mapua. No fi mai mafia, o soko ai le tau manga o pira. E la foa ina, o ia o se tasi e lea no faina. E masa e sai, o lava e le taina. Puno masamadi, le se tuku e fai mai. Eu sou essa uia, o le vai no mea e te tau mawhaina. Papu mai le pauno, le whaamalu lea ua e laina.
ia whaamaliaina, pau se mea ua o mawaina. Whaalangolango mai, I loo tau au e te mapua. Le uso e sauia, o le vai nulea e te tau mawhaina. Mapuma e le paolo, le whaamalulea ua e laina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua o mawaina. Whaalangolango mai, I loo tau au e te mapua. Whaalangolango mai, I loo tau au e te mapua. Tā tonu le tūlai fitu si whangamatango whio le. Songa foi a Leiataua Savea, Al Harrington, e pe ona towa atu ai foi le tātou ala whanga foi ma le tātou mawhtanga le nei vaenga o le whauawina o le tautua alo wharewaresi o le siu whanga o le tāu whau reu tasi le minute te nei li tūlai fitu. Ia, o tāli talia pea, le mawhta mai, mo le whatas mai, ia o le tātou paanga Masani, ia sa tofi te tasi, ia e pe ono tō sila fia, songa ia Leiataua. O le malia tūlanga o lo i ta longa I ni aso. Tele le vevesi no ua umale sa iringa o le champagne o le World Cup I le lakapi uni. Ioe. Fai tau ina I fo I fai unga lau whali e te nane fo I o le TMO. Ia, ai le ngata I lea. Ia o le tā vivili fo I o fai tionga tangata I le fusuanga le panga mamafa. WPO. Fusi o le WPO. Lena, tau iai le I udi. Mai foi le ngō seli. Ia, ma le kama whainga kā leo Tyson Fury. To te lea tangata ino ta whaita watu I ala tutustu singa. Tali tonu sa te tauna malo seli I uli lea. Ia, ai po walawa tūlanga o iai le ia manatu foi mawhina ngalo tangata. E le mawhai ei lava o na toi suia ni wha unga o tālonga. E o e le mawhai ei lava o na toi suia ni wha I unga man tūlanga. Ua tau nu iai tau sinionga e pe o le whengai. Polokalame laki le pōle I fusuanga ia sa ta pena I le au milionea ia le au alapi mau mea o le lalolangi Saudi Arabia. Ia o le kako kamo lupe sori ai. Joseph Parker. Ia e pei o ia lisi panga wha o popo. Ia o le nāpō I fusuanga e pe o ne iai. Leu matawina ia ua to I taunu mai le sa o lo tātou paanga Masani I le nei Afiafi. Ia sunga I Leiataua, Manufui, Nielsen, Petersen. Ia, ai alo mai la Samoa manau whafongaanga. Ia ele tu ia I foi o tō whinangalo whaalia mai. Ia I nimta upo foi o le anga. Ia I le tātou whaafaritui. Ia ma le sunga I Leiataua I le nei Afiafi. Whawhelo e tūlanganga whaaralo, whaatalo whaatu. E lau sunga Leiataua, ma lolo soi fua Manuia. Ma lo fo le taua tai fe au le nei aso ma faiva sa fenga iai ma lo so fo muia ya ta ko ka foi fa malo I lo sunga so foi ngore kai o ka ko Polokalame fa pe foi lo sa ka sunga ku lepa fa fonga ma ka ko ma wor ka ko ku yo ko pu mo e ya fa fele ku ngai e fa file nganga fa tai ma nganga fi o ka ko le mai nei aso lo fo le tua ma lo moni le lei
moni le saunuanga Leiataua. O le alava le ngā sā ma le whiriwhiria i o tā penanga le tangata ia o lo whianga iai. Ia ma le tantonunga o le atua aua ia whaia mesili sili. Ia e pefo na iele ni yaso ma tango whia le whilo inga. E pe e mata watu Leiataua i se meo mamawha i lo whina ngalo. Ma ka wako ele o tūlanga le se e matano na tā whio. E pe mata watu lo langona ale mawhatia i na ua foi le Manuia atu le tau mwhainga lau whanau sa tā. Le ai. Waka le ai ako. Onga le mo ke fia voi le mo ke li whai inga i o le mang malo sa o Afrika la kou ia. Ale me le whai inga i mako. O le whai inga ma le aula TMO. Ia pola foli whanga wha TV le mo ke whai inga i. Ia. Peina e mo ila vai le o mori. Ai ele nganga foi le o le malolo malo. Ia. Ioi. E pe o maua foi e moni ai la lau saunuanga. Pe o maua tu foi sitasi foi o foi a onga lau i loa lu tau atunu usai tono foi o lau kou au. Po Hansel and Suasua seri. Nga foi wa ngā foi wa ngā yang kuskusinga wa kaulonga pen le me o TMO ma whasolonga waka wa kakau wa o kai mo mole o mai ka wa se fai no fa penge wa fai o ka ofiso ia ai o me foi le mai ka winga o le mai ka o me se o ka ai le TMO winga le me se la foli pero le e nga la ka le fa penge le langa fa penge o ka o la ko wa longa ka lo e amanga ia ko se leo mo fa foingo ka longa lunga wa o le mele ko punge ya ka ko Samoa ia o lai pisa solala langi ang pang folle ya le ka kai fongo malanga CEO le se leo folle le langa mo lunga peila le fonga le coach la lo plex le ngai mo mo lunga la bala mga iyo longa leo o nga iyo le sa longa foingi ke ka longa ya ka ko Samoa ya ka ko pisa ngo lai pi di mo le la bale e ka kai fongo le ale yungi la ka pia Samoa malanga CEO o tupu le mele le alanga atono le ia se Samoa le kapua i le All Blacks i le talonga fai o le tātou songe fa ai kulangi ia o alo fo ima whanau o le atunu o lo i tonu o le ia ai o le mesiliar nai ma whanawhana ma fia ia lau koukapo inga ai ele menga umangaku i ai le ia kaua vaiangi vod va whanga mai le atunu mana tua e malanga ia le aua New Zealand i whalani ai le i whataunu ina le tamrisanga le o le pola lalulangi o umanga ia le kuunga le yungi la kapi le coach lenga vele au i Europa Ian Jones e pe ua kupu ia iau sau langona ta ilo i sofina ngalo atono se kufa apolo kiki e milo sa ia kama makukuo yungi ia ina ia aua ma kakao mia ia le kauma fai fo ia siari o Ian Jones o la sofina ngalo ele misi ame fa penga e man ko foi nga aru fa kupelo wa karo lo kama kupe ma kongi fa professor ya kongi kama ka e wa maka nga skele nga sui karo nga le nga sui au vai foi mo fa politiki o karo sport politics e kusa politiki fa nga maro pa wa me o fongi o karo nga fa ye ma ke la me fa penga lo vai ku ye ya ko you know wala nga se fundo plex ongo wa misi la ko ke lo ma la ko sala len ki ia yo la ya la ko ke le la ko ba mo malo ia la ngo fa mo malo li e mo singa la ko sko ia ai lo la o la foi a wele le tie o mo la foli li si au ia esa e mo ile le ia la pe o itu uma a wa o fati nonga foi le nai pe ona e toi a mo ia ngo le ta longa ia o ai ma loanga o New Zealand pe ana fa pe ai
Manuia ai pe o le tūlanga ua tepa ia o mai fonga o whaporkiki mea lea o ngo Ian Jones ma whaiunga le yungi ang isila e a wā ana māloa tu nei la Ian Jones ma le aulenga ave I whalangi a tano le a whamaina ila tui unga ngā whaisia li ia le I whakingoinga le mea ia ele misi ame whapenga ko fuka ka malanga e ko pa on whaliu me whapenge moilele ia ele ia la se senga male mal fe ese se inga le le tatu au le na e mai le tūlanga lea I le ngu o le au vaenga ia e te ia le tatu yuni lakapi ia ai tenga ne foi o le ese o la tūlangona ese le ngau ka inga ngai alo ma whangau ia o se tūlanga whanonon o la la so fina ngalo I le laka kia ia la le fina wa tamata alo o kai o le yungi lakapi o la so manatu iai I le tūlanga le pe e la tute lango inga e ka misanga le fai mai la rol taitu I le ka misanga le a kia mo ale tia 1 ma le tia 2 okay longa o se fainga le Manguia walanga makaulia ku siku o fiki ma Samoa o hovenga wo qualify no ia isi aule pe ka se pe lua nga ia ngai wa ku tia 1 ia pe fo ninga mala o fa por kiki en ka karonga ia o le wa baku au mo wai kupe ari yungi ia fa filo ko mo fiki ka se fa mo sul Pacific ia fa ko nga ia ko ngam Samoa wa le kupe skele mo wa ia ai o me fa penge o le kira bo nge me umo o kako kai fongo ma le masi o ala uanga e lisi ka ko wale ngai fongo o la o fongo nge mai manga ni poina leo pa fa leo fu lungo ni la o foi manga ai le mo kwa fa ngo la val kulanga le o me le foi le mai ke le bele wo ye le o pisa la fori malanga me sele nga fai ye lo fa ma val la fori yo ai li kai lo fa ma vai o me o lo longa la val ka ke lo se fa ma vai lo al mele e ki nganga lo se ai ngo fo fa malo ai Letaua o le so fina ngalo awai o le pe wa avele langa o mana tu tanga tel tūlanga lea o le wa awa fka uloa ya uia le mea o e le koe awa Samoa le mang Samoa e mo ia le pūlenga la I lalo Samoa e fka o mangina o le van whakau ese le e se kanga ko whakau orka ko o la so fina ngalo le ngai mga kuwa kai mi alenga ia Michael Rich White ele ngi usila le whakau le mang Samoa ya so o leba yo lo mga ku nga beser ka malo ma bese mga fufuanga mga ku kuma ya le pe fo ka ku ko langa mai yo feska ka uninga le mang Samoa le nga sponsors ma yo lo ko fa ani lunga le mang Samoa ba ngala aya wa se ku per ka malo ai po fe o ko ai fu ko fa lo me me o le nga ki asa ele ise mga ku ko isa ya le funga nge feile funga nge mang Samoa e whapea u e esele na e se mea fau nei po le na tūlanga na sa I mua wa nga wa karongo nga fo le puma sa ka ye ka min karongo fo le puma manga le puma fa ka mang Samoa po fe la mala nga me lu ye le fo ka mangwangi le fo ka mangi fo me ya sa nga le lo la ku ke lo ka ya le fa la fa su nga ko pe ma ka ria fa pe se awo o se nga ka pangi kele ele se me la so ku pe fu so ku pe la ma so ku pe mama a me le ya su so nga ku pe ma nga le kai na fakia ia ku pe fa alwa kama me yo ma le mo ye ka ko ia le fo le mai wa la nga le ke mai kwa le nga ila vol malo le mi skalo karo ya ko ka singe ba nga ka ngo ku ila lo le forensic audit fo le fa ngai inga ia mo ki ngo ile le yor ka ko au ma fa pula nga ngo awa mo ka ka lo nga ise sia le yungi la ka pia la langi a me se ka ko sponsor se ma fa ka pangi fa ka inga ia ku mama ngai ia ku pe ia kau su e ka mi mo fa le ko mo ka ko malo ia tatu kalo se ia kula e mai lewa vai ese ia matanga luenga te tele ia le malo lewa ma oki ala ne mingi ska ka longa ia kar se ia ala ta vava ia tui
I vaenga ia anga ia susu enga forensic. Audit foi le ta e lo sa wai ia le yungi la kapi. Ia e karo si ia le no manai. ke le ame o sa wa ke le ame o sa wa le lisinga a ko wa yo ba nga mo buanga le Ia. ba nga mo nga susu nga mo mai O le si vaenga manufui o le pe e anga i tala noanga foi e tangata ele o i longa nga makoi malo si le kule inga mainga. Ono le manatu i ai o le lanu Masani o tātu tangata pe e fefefe. Ka uia sa uia le upu. Pe fefe leo ke kele ma la ko faikionga ma la to murumuru ngā veve o fai. Ingi Polokalame ua nga i e whātou tainga na malo. Kongo rewa isa la fai le sulu fo i lea ale victim support. Mo le sawa ino tina manta mai tai. Pe o lau whaalongolongo i le whaatala noanga fo estasio wharuale sima ma le tamai tai le nā e whaululu i ai le victim support in ngewa i keimi. E pe o lo tū lei a le sawa ina e whaamarosia i along whanau. E le ngatala o le sawa ina e mātua o whanau. A o le sawa ina e kamakange mā kukua o alu toto teine la iti. Ona iei leo se fesili foi lea whapea manufui se mai foi iei se tō wha foi lau sunga Leiataua. Pe o le mea e whete e na iei i le vaenga sa Masani e ona o ina i alo ma whanau a Samoa i ona. Kai pe ia e o mai whai aia ka kokupuranga. I le tūlanga na e mai se la o le tūla whono le ua wha marosia ua o kwa i Samoa. E sasaro e whai a onga po le arko i ngā sasa e ka mamar ki ngā ia moria e kenkiki po ka makiki i alona matua. Pa mata le whete na ia i le vaenga lea. O le si foi vaenga va ai i ai le manatu. Pe leo i le wa amatai o na ofi atu ia tūlanga mio pa a ia i kupulanga fawor ka kua kungu. Ona o lea ia te tau lea matula whono ia. Ona so whina ngalo ia. ya e mo i lava o ke loa o ke kura fongo ngalanga la vai ka mi fokala koi ya mo ka ria foi aso ia ya o nge ka ko Samoa o fa se fa ya o ka e ka mi kiki ara fa o kokong Ia. o pe me nga o Masani ala ku o kokong ko ko ki nga ka ba ko fasi wa ki ko fasi Ia. o le ka wanga la nga le ke longa le fa ku e ku la fongo ma o ba ke nga ko nga sawa ai o ke longa la au ia o le fa kong ya nga fa mer ku spa ia nga fasi fa kong le fasi vole le nga ia ko ria kingo a Singapore vole le ka wa nga ka mo me ka ko po fa ke la lo ngo foi po lo vai ai po fa ke i me ngi fo ma ka me fa penga ya fa nga ri kingo ka ki kilonga la nga ko ya ai o ngi me o mala se o mai le ku le ka ko common sense ma le mal fa ko kanga ka e fofu ai le fa ko nga lang fa nga o la wala fa ko ya pa ngar ka mi nge ya o le si mo ko ma sang ya le fas so se mea fasi ya ko nga fasi nga le kalfe ngai a sa o fo lo fingal ngi se fo kameki am sa ngi ingusila ma fa fo mai ya o fo ngi mo take advantage ya ko fa nga la ko nga fasi le fa ima ko e mo ri fo ma ko ya me sa ma ko fo nga ke fa le ango ke le i ainga ya ke le nga ya ainga ye fa fe ngai mo le mala ko ainga le la le kameki ki nga po ko vai o la le Oi. Masalo Leiataua e atonu po e manatua i lo tama. ya O skak sa wavo. Te manatua la a fue au i aso ulai titi. E umalone mako loku le Afiafi. Ia ona fesili mai lo le pe o malamalama po la se me sa fue ia. E manatua ina le na mea. Ia, o lisi a kai mi ka kere malamalama po la me la fue ka ika. Ke ia ua fue. Ai pe o kai mi la lea o te whaatalitali ia i o te malamalama ai po la me ngā lainga fue au. Pe a umana mako loko le Afiafi. Ka masangi ai na mako a loko i fale.
e whapena fo ia isi mātua o lo tātua tunu. E umanga fuel ka mai kiki porken kiki ia nga kaulea fesili lea ma kaule ma fuanga. A tonu e moni fo ia whina ngalo wai o le mea mongi amang fui o ke ia I kula fonga fo ia sangi. I lo ulangona pe o whaaloa mo tilo atu I tū maanga tu pulanga ia songi. O le makwale palengia. Ono tūlanga la ia. Ia ai peta iane. Ia ele mwhaianga suia ngai mga kulaiki. Ia te ua lolo ia whingalo. A tā ua la le tūlanga le pe ona e soani mai e tam taupu. Ia ma e saunua I. Ia o le tūlanga fo ilea ia I loa e kamakiki. Ele o fue pe fasi ia o se sawaina. Ai fasi ma fue ina ia o ina. Ma ia la le vaanga le e maua mai lo finangalo. Ai o le ase awai e pe ua le ilopo le ale vai fofo ai le mea lea o le pule le uma o koi ingari I whanau. O se I whai foso ani le atau le tūlanga lea. Wa e kupu fo ngi ngusila. Ei. E ya me ko kupu ngi ya o me lava ngi e kupu lava I ka kupu wa ke le lope fa fen kupu ya me. A fai e kupu e ma fu ngari kupu mo ya o ke lo nga ka ko ngu I Samoa ma ka ko me ngo Masani mai mo ba ye e mo kwa sa lava se ke ngi ma ko ai nga a fai se o foi ka wa nga fai le I o fulele ka mi uma po fer ye e fai fa le ya la ya o ngai vai kai mi ya o ke nga sioki ke ki mo fa penga ele se fault la ke o fault o funge ka maku wala ko nge wa ka mai ngai me fa pele ele nga ka fa pele a upu somalie ya ma wala ese o ka maku wa fo I mai a wala ese en fa ing fa alaka ya ke nga inga po ka mai kai fo la o ke lo ngala e ma fu mai la vai kongo la inga ia alang kupo kongo la inga o ke longa I la mai ka mo o ke ya nge me wa langa e ma ko fo ya inga ia kere ke ka kere vai ya pa pe o le o ka vai se ke nge o fa le kongo mo nga la mai le ingi ma fo fonga e o ia wa langa la o la ka ke vai ka o le sia ka la inga mai me fa penga e ma fu mai kongo la inga la a me se o fa fo nge o ka ko ia ia o kasi fa ka ele kasi me o ia fe ka I ka miuma o mea ngai kaunga pui e inga ia la ai le ke ngeki la ai le ka ma ia ka mai ka ia a fa penga foi lai ia ka e vai ka makua wa isime ko inga ngengo sila kupu ko inga ia ke fo pe fa fenga finge me ia la ko grandchildren mo idene mo ia sa mo fo o mana tuai Manufui whatananga whe o mta upule na mta upale e nisio e kalesia e uia e na pe e wha maalie pe e maalie le manatu le toia ina sa whaari ia au te langona pe a maa whawhaulo loto a iai a tono iai fo se sao wānua le whakalangoa inga fo e le kalesia na mta upule kua ngea lesi koe inga, whai mai ia. A tonu e ala whainga se sere wa aia lesi ar koe inga. Inga ua kilo aku I le lo makua. Ua makua le whe kaui are kūranga le wai ia songi whai ua maangu me ngumi fōringa. Ia, koe, upe ua tala noa ia le toi ina le I le la popo o tinai nei aso. Ia nga whapea mai, e ka kaua I ki ngā. O nga keu le foi la ko ia pe ia la aiki a kilo akula ko inga vai ana fa fonga mai le ataua mana tunu ia uaranga I koe mangaku ko inga kilo sesi langa o le mo bosi mai ai se e ke fa sa ora le mau le ya ko o se mangaku le foi nge vai kai ia nga o mo pension e ka maku ko anga me lo mo koi fa le foi ngai fa ia make up ma keu lo mo ko ke mi mo fa nga e nga ku pe o keu ai keu ai ma me nga ring foi sime ia ma se kolengi au ngi puka kele a kongo ai o tūlanga na
e mafuaina se se le vai nei to ina ai polea la ia porque ngaka lava makua kaka makua lava kua ia ia e polea lava kaka makua lava kua ia awur kua ia folle ke lo makua polle ke ko lua pole kua ia ai onga mangaku ma bolonga o langa soifua pe fa fem soifua o are punge meu baku o me sila na taua ele o fiu ia le mtanga luenga le ia se foi tamai tai na te pule ina le victim support ka kua kungu ia ele o fuia ele o fiu ai ia lantu ngā luenga langa ina ia mwhai ana tinea le whawhitauli ia uira foi ia kaunua mai le mo o le wasu va ko sanga o nga lu pele le ko manga le isa wanga ia nga ka sa wanga kingo ma fau ia o no o a me se foi i va o ri mo ka mai kai lai ki me fa penga ia me se ko kelo la ko funga ngo lai ma fakia ai le pisa o ka lai ku poi me ai le ka kala ngol fefe le nga ka fefe al ba le nga ka ba ia al ma ku foi le i le va o ainga o fafika nga sininga fanka i menge o ka foi le lai a fa inga ai lo ka kala e kaulanga se kulanga foi le nge fain ka kala mar ka kala inga i fain ka mar ka ma pasa fa fo me la yo ma fa inga ia fain ofie o nga sosangi le ngaka ya inga le kale sia ia am kanga no fo koma inga ia ma fai o nga fo nge fa fika uli ko pu mai pe ka nyu mano faftai ka se a kuia Leiataua e ingi ngai updates o e maua e lau whaafonga tu malau sa ili foi i le tūlanga o iai i le tūloa ina lava o le mata upure le maliwa tu au ole ia le ngo ba ko le fasa no mal ko singo le lo fasa la mai ole ba ka kari sanga sa ngoanga pose mga kumaya ke ia kulanga le le ala ba ku le wa sa lang fasa long sa fasa sa ngoa lang falinga le mga umia e fia ka ngo ya ku ya fange ya Samuel ele nga ka fia ka ngo ya Samuel ala foi fasa la mai ba ya se singa kilome e Samuel fa mole fa so ka ya ku lo fisa le o ke longa o se maka upusiri nga se ma fa ai mai ele nga lu fa kasi le malo male maka nga lu ngolo a fa yo lenga fa iloa ele fia fo ya ale venda inga i vai so ke aku wa yele so ka inga lo ya sili ma Samuel mangisa mori ma ale sa o kala ko nga fia le o sa fa linga le lo ai si o ngelon me si la fia me ya Samuel lo ngako lo piso lo be ba la fo Samuel lo ko ele nga lu fa kasi dal malo mo ka nga lo ngalo awa ele se me ale nga lu fo fisiri ka nga ka ma sa idi Samuel ka nga lo ya sili le lo sili me le Samuel la foi lo si la fia le lo ya sili ka nga ka ia e va Samuel nga wa ka mi va ko Samuel foi ngo fia nga ba ai sa me wa le nga fa pel le mo ko fisinga ma fa sa ngo fa pel nga fa linga pese me fua ele o pese me le ka wa ya pe la su e fa pelo Samuel ai ka o nga fa a veces un ka pu manga ia ele o ko ele o ka ko lo ke ia la ko su Samuel o la me Samuel o ia le si ringa le anga le ko o mkanga lo ngale nga solo Samuel ia akal ka pula pa yo le ka kali ngale alo si po fe o yel ngalo si pa ngal bele ka fa kali ai to lo ave ko va ku ka fa ku kuanga ile malo le kapengeka male lo ya si po la se kai me fa sa we fa fo ia se la ko fa linga e winga mka pule wa fo linga mai ele o ma lamba ko kom singo lo ngime o le sa wa fa ya fa linga ni fa pele ala ka mo si la fie ko kom singa o la we so ka ingal malo ka pengeka ma sa we mo ma o le na manino le leile ile temia ato e se alto mai tai pale mia o no fon tanga le United Nations le na malanga mai i America nei ai tula i mai ai le fionga fo sa ori sui pale mia le na manino i lana saunuanga malana faalinga e pe ona ma word fa fonga anga le tunu
ole a fa se ese ia le ministale o leo le ke minge mar mata upure o le vala lai le manino iai pe fa ese le ministao leo ai ese si ming ska foi le e uia na e le aveseinga ia ngā luenga ministao leo ngisim ka ar mata upure por me wala fatasia le lo yesili se fa manino me al tulanga le o mana ki sa lo fa lo kuin mere ki sa ngoma ye e folinga mai ole o sui pai mia le nga ke ainga le vaenga le ya baba lua ma le miska le wa le o be ser miska le mo ko finga ai o le ka pula ba le susu nga le ke msalo le ila mai ka wako le la lo le o sui pai mia ai o ke le loinga la po le al so kanga o mo ka nga le male miska le ale ku poi e me i o ke le lola pe maka take over le e funga ngede ele funga ngede sui par mia le mka pu ako ia ai o funga ka le ba ko le anga lu me ba anga e funga ke le me la le ka ku fa ngolo le isim ka pu mai lo yesi o fe kongo ele mka pu le wa le funga fa lo o la u le fa lo o po le pingu le fa lo o le kai minga nga fonga ka pe nge ka ma ese ia le kingu o ese ia fa walo mi ska lo ma ese mala u o ngole a fie mei ele e fa mai ele e inisio ele a kole ele mi ska kongo fongo le ele a ko o ke le lenga la po le alngu mele a ko ko lama le mi ska por mea o a mi ska o ye o la ko la nga ma ke longa foi le fai foi nga ngem ka e ngo ma so kanga al sui palmia mar ka ko palmia ku sala pe fa paulanga me le o ke no mo wanga le a ko kwanga ka pule o le alngu mele a ko ele ko lama al kapenika e fa mo ku oisim ka fa pe e pe o mafuona o fesili tulanga lea ona e pe ona maua i nisi feo whasaalangwa mai Samoa. Aina mana o le minista na tapa i le komisina o leo i se whaila e fia mana o iai. O le manatua le leipo o le whaila o le keisi lea tu au. Ia po o seisi vaenga na mana o iai. Ai te ena ele komisina. Te le lopena e whafonga i lea vaenga. E se mena mana o iai le minista o leo. E fia tilo iai matanga iai. Ai te ena komisina o leo. E pe o mawhawha watula. O lena whaali tuala. O le iai le minskale ya Harry sister. E le ave sea molon tofi il matanga luenga. Ai o le le toi ai iai e tono suenga o vaenga ia esa a minsta o le matanga luenga o leo. A le lawa e tau e moni o te langoina. Ia le tūlanga na wai pe le manino le lau whalong. Ai a whai o le ua acta i lai al sui parimia. O te manatu pe ua whai si ngō wholoa o le armata upu i le vaenga le a Leiataua. O le ngō wholoa o le loia sili. Wai le whainga ngā i oi le kapinga ka ngō ma le mai o ngā runga le nganu e loia sili mo se whaukuanga. O sanga whaukuanga whaakula whongo. I luka upu a konge, ke longa la lengo ngofo umwa le kapinga ka whakakali ya ngā runga le ale a loia sili. O le kike, o ke le monga se kala mele whapeo kike le komisinga. A ke longa se me ser ke le komisinga. Mangkua fo le kofinga nge le komisinga masu komisinga. O kofinga whal malo. They are political appointments. Ele ngi kofinga ngā palai ai, kofinga kofia le malo. O ai lava la, o kapinga ka e whinga nge ala koe se mka upa penge penga pe ala ku le fonga nge le minska o leo pe ala ku le sui pare mia o fai ma minska le ku mau o le mka ia e ka mo ska ia komisi Moile le a tato mata antula le komisina ma tūlanga o lana ia fo i tango fia ina o lana tofinga. Ia e peila o le vaenga lena e sau noa iai i le wha leilonga mai o le whaalinga lea komisinga
e le malu la ku pe fa la ku sila fia se me o ye Samuel wa e moni e la le fa alinga Tassi Smith le mai o Samuel le o stangata foi le o Masalomia it's not a suspect o le eyewitness o le case e po la le ia le tūlanga o lo mana o mai ai ia ai e moni le o le la Manuia mai ia nai fa numi tua lo ia sili sa e fa fonga ia kuranga le manisi fo i ia o le ala ka ba salo mai ka wa ku pula foi mo re ko la nga yoi ai le la ba ku pa ku nga ko ilanga nga wenga ia le ka kali po fe fa sanga ilanga nga wenga lai fai ni ke o ka ko foi ko inga lo ia sili ala e se meu o foi ka la nga foi susuenga wa pe ang fa ku ska mo mo la i prenda ma George la ia mirror ma precious em fa no so swang ilanga nga wenga la fo ye kupe pa ke kiel malo langa kanga renga e ba ko se lo ye fa piko fa fo so sang ya ye pa fa kala ngalo a fa ila e fa ngange kuai a sau le kuai le a fa le kongumal ye on kako kar kongura ye le ma sarbia ma mo ko inga ye wa makang ba ye ko no Facebook ye kako fu fo la ye le loke po la mi wa ren fa fa pe ngalo a ke mi ye ya kako ave ye fa ko kwa ngai ila ngalo nga po fe fa ye le langa ka pula fa Welei fa aftai ia o lea ua e moni a li a taua ua telefoni tala i le nei a mata upu a ilo manatu e leo lava peangi kala e fai ai leanga e leo se mata e te lea mata upu e le tauna o na pu se taimi e fa leo ai ni manatu ma fina ngalo o le a langorango ina e lo manatu ia e lo fina ngalo le tūlanga le le case leo tu au me se ia le mori mau Samuel ia kako kadia ia po da se fua le lei o le a ali mai i le nava ia solo mana nei ia fa solo i lumanai ia e tino mai ai le so ino le nemta o pua au kausanga fo ai o le isia mata o pu le ia taua e te taua ona matua i lo loto se tatou ta penanga iai on ka pure o 10% le anga e pe foringa mai le vai iai ua o tatou amana ia e moni e fina ngalo nisi fo i o fai pule na te ele il tulafono le nei tonu ina ua ilo ia le mauar komiti le sa o lau tau liuliuina ma ina le poti al komisi ai pe va ailo ma fau ile mafu anga na mai ele manatu ni se fai pule na te ma le lango ina le 10% e pe wa apo mai e malo ka ko uia ia me o lo tupu isi malo I fafu e le fa ta wa ina la to tina mata mai tai o Samoa ia mai nga mua a ka ko manga ko foi le uruai ko fai fa ora ko mai ka ai pe o vaenga ia ua pisa ina nei le anga nga fa por kiki le 10% na mafuai le vevesi inga ia e ai nisi o vaenga o lo finangalo toi fa lo loto ina ai le lo le lango ina le 10% le atu ole me mo ke mingi la fai la fo inga mga kulava ka lava ia ele ia or kai mi e ave ko ka penga ka ma pasia lo ma bailo la ele o se ka ku ka mau or kai mingi la la fai la fo inga ia porque vai ku pe wa ngai ke le fifio ka kai e la ngoro ngor se fu pasengi ele se me fa kai la vai ele o se me fa kai por fa nga su pasengi por le fa nga su pasengi e ia I lava le awala e fai ai onga o le fainga ka onga wo filongia le funga le math le fanga ingone o fu pasenge ma wele le limba ma wo ia mar kula fongo le o le kanga mar fas kanga ka le fanga le kula fongo pa wala me fai e ele wala pen fai o
lenga ako nga wala la sa ngepe a mo mai le kula fongo kula le mai ke ofo pa fa pe e sa wele mfa ai ke aula vai a ese nga me super sengi ai fa ngumela me ole sa on me ese a kwa super sengi a ese super sengi ai fa ngumela pa fa ya fa mga fa waule yang fo ka mai kai fa ngo fia nga fa ko lu lima fa ya fa pule fa lima le lima fa ya wo lima fa pule au lima fa pule lima le ngo lima ya wo fa pule e fa ngo fia me fa ya ka ko le vesi ka ko so wo fa ngo fia ku ka me ko kulanga luanga nga fa ngale le mele ka ke pisa ngai o tulanga silion na ka ko ma fa fo lo ko ai le ya ka wa o tulanga silion na ona finga down na fu ai po le a se laina e vase ai le fai pule wa lo ia ona fili mai lo nei tu malo mane ko inga fai pule fa pe sao ko kongu onga i fai ngomela e fai ngo fi fonga me e fai contesti ka ele ka uri lang palo a fai lo palo ka fai ku malo ele ka uri lang palo pa wa me fai pa fa pe fa wa ka ki pisi pe nge ke ka fa a ke o sa o ka lia pe e ka uro lang fa ku lang lo la le ku lang fai pule le la ku kong super sengi ele fe ka ui man fai pule le nga palo ka inga i ku malo ele ke ku sa la malos lo inga la mela nga kasi nga mela wala mai mela pio ye por corrupt onga o fa nga ye fai pule ye e fa o ai se ngumela fa office kula fo ai le ka palo ka o me o bala nga kaunga sa ngele le komiki e fa usir kula fo ma pasi ngar kula fo inga ye sa o longo le le fa longo ka ai asa fo me le longo le e ka fi vesi mo ka ko pisa mo ile o le tatu te pisa nei le sa wa ino to mai tai ma le suru le wa makanga on fa ka mo e ma ki liva i sala fai fa matai e ma fai on tatu o mai le upule o sa wa ina nga i tulanga le e ui anga o le keu mai o sui wa a mai ona o le tula fono o le se fulu paseni ai o le so fina ngalo le tulanga le ele e fea ia i mai e pe ka ko fa pe o sa wa ngor tula fo ele sa wa ngor ka o sa wa tula fo wa pior kula fongo ngo ye kamba me fa pe ka loi ya me ya ba ku fa fo se fu pa senge ma ko su pa senge a ku ye fa ele fika wila ele fika mo ka ko samo a fa ko fa nga inga ngor ma inga ku fa kasimale ma se manga ku fa kele mbalo fa kasimale malo male ma United Nations e ka ulang fa se ka ko kula fongo la kala ka ye e o fa nga su pa senge ele ka fa nga mo samo a me ko wale ka o sa wa inga o le kula fongo i se awara se e ele Polokalame no longo ai mani fo io manatu pe wa nga i se winga fo le fa tau sua ia fla fo inga fo na yali ina lungo le na Polokalame ar me monia ina ne te ya o kupu nga me e fa pe mai la ia tala fa ula la wori inkarangol nge ke wo yese me kupu fo lele umangi se paloka e kele aku sui ka mai ka i o sao mai ai le a ko se ko limo o ri o lona winga o le a fai fo la se tu la fono e fai ese se furu po senge ali tu lo o me ka wa nga ka wa skula fongo fa ku ma wai ka ke lo ma o le lava vai aku na wele il fonga ngele e sau numa mar me mai a fo finga ka mai ka ila ko o nga no le si ko su ka sanga wo ka ma lo kulanga wo ri kulanga le wo fa fi ku ya fa fi ya ka mai ka ya a ko pe fa ya lo ma ku fo le pe fa kulanga fo il fong le fa ba sa mo o nge me o ma fa kulanga le lo pe ko ku nge me pele a le wo ku o su ka sanga ke a lo o ke le me ku ku ele ma o sila fonga ka ko ku wo fonga nge wo wala ngo mai ke sa le mamao la ko sila ma la ko va ai i me ngo kupu le lumanga le la kupu
ia e ke lenga la ko nga mela nga ka fu ki kilo mau ye pa fa ku skula fo pa pe nga ye ka ba uma me uma lua pe o ye pe le o ye ala wo kongole o kula fongo ye ka pu ye ma ke longa fo ele ma fa yang so fa ye ma lo se me a ngoa ma se sailing o se fa ku nga foi o ngi se fa nga malo ele fa pela le va ku fo ku nga fa nga ka ko malo ai va ku e fo nga nge e fa wai se me a ku mau ma se me ma nga ye va ai ma ye alla lang ma le ma nga ye fo le vai ma lang o ka se po sa mo fa li mele o le alu sa le me e ngau ia ka ko fa lo fo la ye le po lang ye ka ko fa nga malo mo le ka ia awa tatou mafafaulo loto ala iai ile ese esenga o le tangata na sao mai le filifilinga ale tumalo atoa ma le kulanga la lea o le afa pasene ai e te tau voi la ona fa esea sona no foanga fa maka e ka kauonga ona se e ima sa fa e va tasi ma sui filifilia mai tumalo ona zofina e lo mga ko le ka mo fo ese wa le la sa va fa su pesengela wa la ngalo wa lo kwa ka ka lo ese mela ku mai wo le ama o la fi fai pule o ke o fa o ka fi fai pule la fi fai pule ko mi wa la ma ye ko mi o fai pule ya po ngal me la de se le ba le fa pe pe po me ye mo lo ko ai ye ka we e fa ka we fo nga me o ku ese se la ko fo ye por ngo fa kasi e fai conditions la mengi a ve sa pa nga pa lo ka skula fo ta fa office skula fo ile ka pa lo ka sui na we su la ko ku malo o le isi la vala Leiataua a ola ina whaila unga whatau pou wa o le tele o vaenga ya nga i la unga whatau pou a whaipule o ni ati na e o la tu tumalo se mai la so fina ngalo tulanga le fa makai e te taula ona nga i ai se tala ale sui se fulu pasenge mongi me fie fa le le longo i kumalo o lona winga o le alua la leo le tumalo o kasi nga va ngol condition le pa ngo kwa e ka ka ngo fai pule e no ko e mo le la fingalo ele ka ngo se fingalo o fai pule su pasenge se fingalo sui kofia e ka o ka ngo la o po le ale me ka ngo a fai la se me funga nge fe ka o la fingalo mo mo le su pasenge pe mo le sui le ai lo ko fai pule la o a me ka o kasi kasi la ko malo ai mo fingalo ai ba ko fa malo sien ka kawa kasi leo ai nunga la so ka inga lua le fe so ka ile de super senge marsui le nga maro ile lam ka po ai fakas e foi la isi e te le manonua i Leiataua i ni vala e te taua na o i o tatu languna pe a fai o le atu mo per se 4% i tūlanga la ia i le taua i ona whaatutu saina le sui se 4% ma le sui fai pule moni lava ia o le pale mene ia wā o le eta te vai atu o sui ia e to o lua o se 4% o le ua ave i fafo e le malo i usunga fongo ia ua umakunge na mato feiloa i nei Malaysi fai pule o le se 4% e mau ke o koe fai aku i e le whakamari e fai ali mai winga whakenga i kiki Leiataua vai ane alau whafonga mai e te nane o Samoa. Ioi, o ke le fia whaangalo inga ngā solanga o le mau te o atu le nganga ma kau ke le o aku ongo se vaenga wha upu whai. O le kākoua a inga mare mata whale wha supporter group i ngei Amerika. Le mātou te iai. Ka mako a koe e ave e whai e se wha alo alo o sui o whai pule o le atunu. Le usu fono mai nei. Ai nganga mako sa whai a kwa i lalo e ku runga alu i whafo. Ai nga ave ai ngā lulengo whangofo marika avala lako ai nganga lako aku. Ina momoria i ka avale lang ke o kusinga mako whaia. Karo sia o wharongo mai whai o winga wha se furu pasanga la ia. E tau ia se manatu fo i le lango ina. Le anga e sa wai wha se furu pasanga mai ia. E wha kenge kiki mai.
Alana te mai le mamalu o le palemene o Samoa. Se mai so ni le vaenga ia la kuanga okay o le singa me le fo ka ke mai ka wa kui malanga ngi o fa fo okay ka lo lava o lo fainga onga ngi sui a me sa sui fo le o fa fo ila kom ka fa yo e fai ma la ko ba ma me o lo e fongo ma la ko ba ma la ko pe malanga fa a fai e le o fai ia va ku ska le fai le fai se a onga ma se minga a fai pure fo ngi a wala be fo le ka wa nga o ka wa nga fa aru ko pe ma lo mo ma ka mo ai o le nga yo wa e le nga ka ya nga i fai ma nga i se finga winga se me nga le nga o ai a nga mo la ko mo a fai la ka pula le fa pe nga pula ko wa ko ka mali a fai fa al mo nga winga nga fa su pa sengi e fa su pa sengi fo ila mi fa ye wala nga be nga le nga le fa ma lu la ko mo la ko la ko ka pu fa pe a ka ro sia ia fai ma onga wa ke lo inga o ke man ko la vale si fai nga malo o le ke au i ngo fa ma nge ka pu o ka mai al pa inga la ko filau fo le al sanga ngai le fai pule man mi ska ngo a ben malanga i sainga fa pe mo ka por par mia ia wa umar ka ko ngofo inga ele ia mi wo ile fai pule sa wi alo a ben malanga le fai pule umang ele yo ka fo le malanga malo al malanga o si a ben fai pule yo fa ia ngai le mai ke lo me fa le kong ngai le me fa le kong sa kala al ba ngai ngo a ben malanga le fai nga ka fai pule ngai ngo a ben ola o a ben malanga malo ka pi o ele ngi winga fa malo inga la ku fai ia on bela ngai ka wai o nga ngai malo e fai ni se minga o ke longa ngi usila fai a fo ia se ngo fo inga fai se minga e fai la ko se minga ma o ngai fai pule fo ila ko kiuke mala ko me ka fai ma se lo fa fo mal ba i fa fo ka ka mal ba ma usila on me fa nga ka fai sa mo inga ia malanga fai pule fa malanga alo ia man malanga fara longia ma se malanga ka wolo ia pe o tūlanga ia mana ia vaenga ia pe o na e saunoa mo tūlanga e ta pu ele iai ia le amio taua loa sui o le palemene o le a fai ma sui o Samoa i fonutanga e malanga mo ia i fafo nei e pe o koe manga kua sa ia le manatu e a fo e na tia i fatuala vai ia winga sa mato feangai i le aso ai o lo mori mau pea ma lango ina le sunga atu le epa ia langa mako umangenga mako oe e whaatali o le usunga fono la Samoa na malanga mai afe mai inei ia ona sa whaile fongo i New York ia o le fo i mai la e koe li liua koe i Samoa ina mawana i tūla e mātou te whaafe mai whafo marmare vālili e ave whaisinga i puki o le sui la na mai umai ai o le usunga fono Samoa sa kai mai ele fai pule foi o fa sale anga no lua se li foi o mangeli ai to lua mai la mo le sui o le se fulu paseni le fai pule foi le sa mai ko ya le paka i ko pai lalo ya e mo ke ako ko fa inga o matu o mai man valili e muli akula ma ko ka vale o mo foi ma na yo la tu a inga na o tu foi man vali kilo mai o ka mai kai o le ma ku ke ako i lo le ya ma o ma ku le pa ku lunga de fafo ele ma ko aia ma onga ia ave ia ma lo fafo ia ar ka ko ai nga fa support group ngai ia i le la usunga fonu ia nga mo mori le ka vale nga ko e pe la tu langa ia ma e matango fia ma li fa longo atu ma fa fonga nga la tunu ia lo fina nga lo tu langa ia ina ia tau siusi pe ia mio tau loa e fa ali fafo awana i tau o kongo o Samoa nga ile winga fa pe ia ai au mai fafo ma o se ma ko aku nga so ma ko kile yo ako se vai nga fa fai
Mako ako whaakari a sui le usunga whongo. Ale pale mengi o Samoa le o mai whai masui o Samoa. Ia tunu nei. Ia nangonga ar whangongoa i wingang whaari. Ale wa mai ale wha HRPP ma le wha support group. Mau kile i aku i kuranga ia. Ia. O le mea ngā le le ia ka korekio. Wai ko ngai kau mai ai. O le kwa ika super sengele ya lo pule po lo kala faile. Ai a fo ya. Ioi. E rei ropo po se kulanga whapenga. Po ano na mawhawhaunga ino wa te tala atulana te utusi. E mawhi ia rea ka le pere skenga Amerika rasa ia. E uianga o e whakau whafo ngai mea alofa. Ia. Ai se tala masine e foi rau tunga vai na fea mai vai o ngai. Malola. Ia mase ka ua ku ia. Ele e angoa e foi ia supporters ale HRPP le ngai. Ele ia se singa ro ko amanga ia langa usunga fongo. Angale ia ka ko ai ngor fa ko ko sa mo ka silengi. Ia ele ni tulanga fa pena masaloana au na ai na fea tu. O luo ko vai maru sikele luo kuspa ia. Ia ngau luo fa ia menga whakare paola a whai mele fa ele le. Malo fa ftai. Ia de fu e fa e mai ma ua re ku ia. A tatua. E pe kau mo mai lau. A workau yang ya ngau kiri mai ya okay te tasia si va nga Leiataua anga il 100% ia no fai atu ia pe alu vai arenga masinga o ka pisa il 100% ile kauanga fa ka lunga inga o ka komanga le anga o lai fa fonga mai o tatu tai se o la to sila fia le ai le o to ia se si o ka ko fia ile me o 100% sa o le yo le anga na Manufui e te tele ni fa la veta to telefia maua inga o fa por kicking of ai kuila e pa ma le mission 100% ma Manufui oi le ia la se si o ko manga ia ai ui aina e le silafia e le ai foi si o no i manatu o nisi o fai pule o le mbauta e a fia ai ia tu umai lua e ui aina o tatou le mai loa ma mautonu pe ai seana la tu lango e fatu mau le 100% ai pe tau na fai foi iska ko kala o la so fina ngalo o la so fina ngalo ya la ko ia lango inga ia 100% ia ke au lava ia fa pe o le me ka o e ka ka o ma ni ia foi pule le fas le lango ia pulanga o ia ko fona wale pa ki la ko ia ole fa si fa ala bueno le ma malo ia o se kulanga o pa mo ora ki Wai, po la lo fa le finga ngalo le. O fai puli la ko pa fa se finga ngalo nga mali kumalo. Ai ai lor ka unga, o ngai me uma lava o le rang lango ingo kula fo. E ke aula. Ele kaunga nga mai pa lo ke fa peso la ko finga ngalo. Pa fa se me o lewa wa nga ye fa nga malo mo le. Fa ingo kula fo le e fo mai ma le ka wa nga ye fa nga malo. Mai ole ve sa super singer ka sa nga. Kwa fufuru se ale super singer ol fa nga. Ia. Mana ia le vaenga le na e sa no i Leiataua sa taua i sui fo o le whainga malo o tūlai mai nei ia sa lango. Ia ona sa ili malo i le tūlanga lea. Ia o kwhangongoa i lo kwhalonga kula iange lea lango. Kula iange lea lango. Ia ai pe o le tūlanga le nana wa ai ilo ta manatu.
o le saili malo. Ina ia ia tu maualunga pea lo latou manu malo ini tūlanga whape toe wheliuri wa i ele tō wha le palemene pea whai o sau atu. O le waia latou le whai numera. Ia, ia ai ono o le ye isi ngai isi kam ka upu ia o le o lava le tātaimi. Ia masaro o le vai aso fau. E koe mauang isi mga ko fau anga le sifuru pasenge. Ina ia wha mausari ina ia alo tātou le langolango inga ina ngei me kaun koe whai. E pe fōringa mai ka ilo masaro wa e maua i sau whaafonga iai. Tūlanga fo i o whewesia inga i o lo tūlai mai sai tu tonu. I le vao Israelu ma lau whatu wharu lawe lau Hamas ma Hezbollah. Pe lau nau i eia le lango le United Nations lana whono lo whai. E polo ina Israelu de i e tau fiere pāpau whana. Le alai manino le whainga pālota na iai. Ia e uia e tō telea tunu uma mālo o la tūlango ina i le tūlanga lea. Ina ia avere whi au i ia Israelu e kao fiero alanga anga os whainga. Ia, ai pe o lo ali mai le sui o le tātou atunu i tonu o le United Nations. E le palok. O le aso whina ngalu i le tūlanga Leiataua. ia a kongu fo ai ele o ia makauri foi ka kongu ngi like ke longa fo te skulanga ka ula mai ka wak onga ele ka onga target yang ia kongu like fa pengi hol palo ka mako foi sa pele ki Samoa ka wala palo ka le kasi pe ia palo ka Amerika palo ka per ka ngia ma Australia mo usil ai pe yor ku onga kongu ia ele upu ia la ia Samoa i kulanga o me fa pengi pe aku mai a longa ia vai ai o ke longa o le kaua lea ia le foi ka fi el maro fa kasi ma ka le fo e kingan fa ku fa la vera ia la Hamas ma la Hezbollah ma zuri ma si vaenga ia la ISIS ma si vaenga ia mo nga se vaenga le kiki o malo ala pi ma se vaenga pela la Hamas o se vaenga mai Iran ai o Israel mo le ase senga foi le kusa fusuanga le al kam ki sulo ka sanga male mal korsu ka sanga lo fusu e fa ku fara blave sulo ka sanga facile fasi korsu ka sanga pa ba fasi mo a me fanga lenga le fefe Israel fa mele le la bo saule ma no fa kasi ko ka fin ka punge wa ngo winga a nge pur ka wangi ele umbianga fulo Israel ia e kamai ngule ka sa mal parski ia makali fo nga ia ka ku yang ngame wala ngo o mea mamao ngame le ka kikilo ki le ka kikilo le kawangi wa kele ka ka wa ma wela ko soifu ia e ka ko kalsia ia le palo ko Samoa ia ke longa foi o se ko fang sa ili fai nga malo e ngo male mal fitfiringa ka ko lava sui ku ko kas o sei o mai asa nuanga langa o tele manino po ile le sui o tātou le i le whono leo. Po e si la fia Manufui po. Ok, le mo. Le o le ke lo inga wanga lo ya ka ko le sui ka ko ngai nga. Ia. Po ngai New York nga ko ka ko sui. Ia. O wa o le maua na palota tonga mafiti. Ia. Ai i lo manatu iai. Po le alava se tūlanga o pe o le mele i maua e le tātou sui o lo i tono le whono lea ia se manatu fo i o tātou tai mai Samoa po wheanga iai pe malolo ma le paloka pe paloka ia ai i lo ua manatu e whaiva valenga o usaka wang paloka ina ia whaali atua i le laulangi lea e o fo ia i tama ia tunu ma tu motu laiti e tau manino pea ia le mea o lo ia la tau wa ele o po mala e le sila fia le laulangi fai ngā paanga ma fai ngā wo ma fai ngā tama ia tu motu nei ma Israel te le lato Suasua i le tatu o tunu le ngā ka o mea kau whakoanga ia a o mea wha teknolosi ma scientist ia ai moni ailo fina ngalo le vaenga
Ioi taro sia ia ia vavenga umarkaua ia se ilonga nga ko so maranga awa pena le lua e malanga na yo tatu tangata ia na nga I o nga paro ka ke longo se me ka wo le paro ka wa po fe lava ka wa ka kilo me lo anga ye ke lo malo lo ka kunga do fa kasi yang fa se paro ka pe fa ko ka o me fa por kiki menge a ko ngai se ma po anga kau se lo fa life sing se ka ko le ka ko suile para me le paro ka yang mo le o se kala me ko wa le paro ai ke au sa mo ila so wa ngo finga lo sa ka paro ka me la nga mo ye fa nga malo ai me se la nga ye foi a o malanga sa ililinga mo le Samoa e ka o palo ne ka ke kala ngola vai I ka palo ele fo ka ma ku palo ka musila o nge le lua mo ko fo le o ele ka kala ngo o nge le lua le o fa o mai le fe ka nga a lo ia palo ka musila mai le lima se la wa fe ka palo ka mai fa fo le o fa mo ku le fe finge le ka le lua e lua la su ia le ale national pa uma ia o su ia lua ia le la o ko fo ela le ngumela national le fasu balu I masuka se le act ia ko wa li mai baila ia le ele kai mo ale ko ia fai pule le soki ai mo pasi ngo kula fongo fongo ko ngol moka ia le la ka wa belo la mo kai le ka ko ngo fo le ro vasa manga ia Western Peters ia nga foi la ko kupu foi la ia la ko kupu foi Western Peters I na ka ko kirkiro ngenga ba so la sa ngai o le a se kofi mingiska ma se kofi nga la aku ia Western Peters mangisi o nga fai pule ia me se nga vakau nga finga winga ele fo paki le la ofi como ka mai paki le sa le kau ria le kiko langu vela ngale nga le baru la ko sui a le wa ka pe a le wa falling mai o le si le paki maro si le la fie fa nga ku nge fa nga malo ka roi o ngo le a ko ia ngo fo le national passe la ku kula fo ia o le nai e matango fieta inga o iai manga ia e lau tō whainga malo I le suinga o le ai ia ai tatia tua I nā wā wau tō sila fia fo I winga o vaenga whapor kiki alo tō atunu ia pauare me e leo whangongoa ia wawasa manga ia elsua whakamalo wai po whia ea ngā ia e langolango I ngā e tapa mai a vaenga ia whekau whawa I le malo e kapa kua e koe inga e langolango a koe maua ki le ia pasene foi o le manu malo ia ai ono o le tātaimi manufui ia ai o mai ia se isi vaenga e te whina ngalo e wha mai ai le tātana noanga le ni vai aso ia o ngā kakau ma vai aile maranga whaadua le ai o le vai aku le saungi ka ko ku foi mar Pasifika ka longa Pasifika le amaka ngele la sului val masinga ngai ka ia te se mala solua ai ka ko au ngalo ave foi ia a kalsia ia marosia ia malo ka fai le solmonga le moko solmonga ia ka longa Pasifika ngai ka ko au valipolo ka ko au kamo ka ko au fusu ma au sisi e lima fe la ko fo la wenga ka wanga la fai ia fa mo ia Manuia ka ko foi mangi ngai pinge au lo mo mai ai I nga foi ka rongo sa u ai o se ka ko au la su polo November sim Samoa ia me se foi ko ngor Pasifika e fa kasi aku ia ai mo ngai kai mi ia wa mai aku foi ngai ku ngai a o ma ka fisi ia ranga o ma ka kai ioi mo pa a wole lei mo pa fonga Samoa I ngā wai Amerika me o ko Afiafi ko whai ngā ki o le Afiafi ia me se foi ngai ia kungu foi Usila ma Australia Samoa o marka kangoanga marka e vai vanga ngai Afiafi ia whamungia le akua ka ko whera I fas fole nisi o ka ko kalafomo nisi foi me o le akupu mai ia mo kai ngai mo mai Usila man mako whaleo ngai o kilang ia fasoi foi le maro ka ko kungu marka ko le kio marka fonga Samoa malo ina ua e Manuia foi ma a e whanua ia le whaasaunga foi o le tofa Leiataua tu sai foi o whilawhila inga ma mata upusa tal noa iai ma tango fiena I sulu
ia le ua mauai figota lelei o lenei afiafi ia ua la foi se tatou sao ia manuvao i le faafofogaaga taʻitaʻi o le tatou tunuu ina ia tatou foʻi mulumulu gaveve o loo fai atu i tua ia e fatu foʻi ai le latou tofā auā le latou faigā filifiliga mo mataupu auā le lumanaʻi o le tatou atunuu i ona tulafono teuteu ae faafetai mo lo finagalo faafetai le tofā i taimi foʻi ua faavanoa ia e le itiiti le faafetai le ataua i le vaega ae o le ua e faamatafi le tafiafi aveia le iuta ia le agalelei o le atua i faaiai aso maua lou soifua tino ma le mafaufau ia auā lava foʻi le soifua tautua o lau fioga i so se ala ia e sili le agaga ia auā foʻi le faatinoina o tofiga i tonu o le ekalesia ia ma sa fonofo atu i nei toe feiloaʻi le vai aso pe aulia soifuia pe aulia le aso ataeao ma ia manuia ia soifua se 4 minute te ai le valu oi feiloaʻiga ma fetufāʻiga foʻi ma le tatou paaga masani ia so tofi taʻitasi tonu o California nei ma Amerika ia a o aso faraile ia i tonu aukilani ma New Zealand o loo alala ai le suga i Leiataua le tauā Manufui Nielsen Petersen ia e pei foʻi ona iai lenei aso i tatou Polokalame a le usu ma tasi minuti te nei le tulae malu ia se pesele auā foʻi outou finagalo ia i lenei vaega o le tatou feiloaʻiga ma le mafutaga se mai le vaefo Little darling, don't you cry no more. Love will ease the pain, wipe the tears away. We got to struggle. For what the world been searching for. Maybe someday, maybe we'll find a way. Love is all we need to keep happiness in our family. Heaven help us find our way. Little darling, don't you cry no more. Cry no more. Love will ease your pain and wipe the tears away. Love is all we need to keep happiness in our family. Heaven help us find a way.
Fatalafatu le si fongol taia fo mai Samoa ma na tamua. Ulangoina malo simola fa anga ele Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, ale Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. Itoa tulilo inol sa ilinga leo le tangata na solia ili tama o ngali University of Samoa le NUS ya aperilo lu o luatasi le li o tu au maletino. Olo o misteli o lilo pea yo mai ile so. Ole vai so nei le na fala wa itele mai ili tala no al komsino le lungo stasi office fa sala la uli tunu. Mo le li o Samuel wa tu le office le o office tala no yai. Ele fasia ia ai ia yai isi mata upu. O whaato a ia tu whaasanga ia te ia tau ono o tuai tonu pei tai. O lo tu maulawa le lu ia Samuel la te whailoa i man whaipule o whalea te tonu. Le fionga le ala i pule rimoni a ia fio lo ia tu o ia. Ma ua ngia mai fo ile ave o le tangia le ala whaasanga ile ali i maisi ile ofisa o leo ile tau o le anga o lo na ingoa. O le amatanga o le masina taluai na whaapea mai ia ile minista sava ile mtanga o leo ile nā taimi. Le fionga tuala Yosefo Bonifacio ina o tatu fsilingia. O le amalanga mai leo mai New Zealand fa yil Susuga. O le vaita milava le nana ava SMA ma le minista o leo le fionga le fau Harry Schuster. Mai le Susuga o le mta upulea. Ai o lo tu maupea le vainga o le mta ngā ruenga I lalo le minista. O le fai ungo le vai asana te anei. Ntatu fsilingia ai le malo po fea o iai lea Susuga. Ai o le tali mai le fionga sui pa le mia tuala Yosef o Bonifacio o lo tali pea sa ilinga al ofisa o le loia sili. O le tali lava lea e tasi, le ana tu ina mai el komsino leo, au apa au longo I Gino Filippo, I le savalia ai nei le tolu tausanga o le nei ta upu. Inisi o talo le umane o le fono tanga na mawai atu mo whaatautoa I whaipule whaopopo, o le vang whaupwhai le fast po le malo o le pale mene, o le anga wa ailon whaatau nuunisi o fulfulanga le fast, na whaia mai le taimi wana tāpenanga mo le palo ta tele, e au fiai le palo ta mai o Samoa I fafo, ai o anga wa au le matai whai mono tanga o lo nofo I fafo I fietau wa ai whai pule. E pe o na whautua I nāia li potel komiti whaapale mene le suia o nāia inga, sasa wai I le tolu tausanga, ma le tolu se lau ma lima so le lua se lau Suasua, ma le awai I le 5% o fono nu e whai, se matai, vanga na ai matai, o lo umia ngā rue ngā malo I fafo. Mo le mawina le paro tele lu o lua tasi na fia isi matai sa fietau wā, I nā tū la fono, ma ave ai o stasi o vaenga tā u o suinga na fola le malo o tūla I mai nei. Ina ua tātou fsilingia se tau nuunga o leisi folfolanga mo le palo ta mai o Samoa I fafo, sa nol minsta kapeneta, o lo lava le teimi e tāpenai le nā wha moe mai o le tūlanga e au o na whaatau nuu, mo leisi palo ta tele o lumana I nei. Wa mata ona whaai ui ule taitolu tausanga o kona kalai te whai ngā rue ngā pule siri o whaalapu to ngā le malo, e au fiai, malem tā ngā rue ngā tinam ta maita in wha ama vailo na office sili, male pule ngā mlai wa lele, wha ama vai foi, ai o whaalapu to ngā insure, malo stau il tise, pule ngā wafu, e ese mail office o toi fuata ina o tula fono, wa tele masina o avanoa pea le nā tula ngā tofi. O le soi whangatai tāu sanga mo isi avano o fisili o tā ua ilunga, ai o isi o le vaya sa muli o le masina nei. Walau so tua isa vai sulu le file mu mo le wha moe ta amilo inu o le motu, ina ua mai ama iai vaenga I saute, o le motu o polu I le nei vai aso, ana nafi I salamumu, le na tofa whaai, I whai ngā siva whaaleanga nuu e au fia I tau patio ai lau afi ma siva whaona po nei. O siva uma I eilo na sotanga I le wheau o tau avea. I le taimile nei o le te atu I sāwanga o tinama whanau. Na whaftai ai le whawhengainga I asua mo nanu. Male e ka le sia me tisi I salamumutai. Mo le tali ngā malo ai o le whaalapu tonga. Ati na e malo au whatasi le UNDP le whatupeina o le whaamoemoe. Le si fongol tai au fo mai Samoa, Milan whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. No te ai nei le tūlai walu. Ia o le nā ua longo mobo e lau tō whaafonganga Samoa ia le momoli nā tu fo I lau lavanga ngana. I le maota, ma le lawa o lo e afio ma e lalai. Ia tēnā ne foi o ngā whea lava
se vaenga lo e maua mai le tutua ale si fonga le tai fo tatu tala na mai Samoa e lona sui o lo iai a lue mai Samoa ma America Samoa a wala foi ia le foi faiva le foi vaenga o le tutua a wala foi le tutuina o lo to silafia e ala e le longo pui ri ina o lo to paia tala o meo lo tutupu le tatu o tunu o nisi o tala ua mai o na tutupu ia manisi foi o vaenga o le a sautaimi maaso e tutupu ai pe lao na o to whaafonga mai ai il tatu sui o lo sa mo le fionga ya le lua a misene Danielu ia matulanga e pe o na le potia mai a wa foi lo to sila fia ia a sa matu iloa ia vaenga o lo tatu o tunu rioi matango fiena i tala o le nei foi aso ai me se foi o le tatu anga ia tu fai o le nei vai aso ia e te nane foi le amatanga o le nei masina e pi wangalo tuai i mafaufonga foi ia le lalanga ina o le mata upu ane nei o lo o fe pisa ina ai le taufao ina o le amiotonu e vaenga umaelua. O wifi mai tangata ia e masalomia e le isitu. E amio le tonu ia tangata o lo tua ia. E fe mai foi le maua i lantou o lo tua ia. E amio le tonu i lantou o lo tua ia i lantou. E oi. O lea lai pe e fōringa mai. O le fe tau whaoa i e tu umai lua. Po fea o i le tua ina. Alo whai i le tua. Ia. E wha pe awinga o le soifuanga malo tātou wolo whai nei. E oi. Ai o le tūlanga e sili o na whanonu ai. Pe a whai o lai sila fia le le tangata. Sa ia whaatupuina le whalawilawi. Lana mi o le tono o loo whai. Alo ia tau mawhai e lo loo mai le atua. E whai mao na taritae alo whangai. Ia ma so e aini ana au mea. E lango ina o na manatu. O loo lafi ai lo na mi o le tono. E oi. O le tūlanga sili leo na whaingatā. Ia ai i lo tātou a pale whea ngai ai male mamalu o lo tātou a tua i langi. O lo ia sila fia mea uma. Mai o le natura leo o le soifua o lo tātou a tua pa ia. E ia mea ua whaali vave mai. O tātou itea, manino, ia mo tātou taulo i se taunu unga e vave o na tali mai e le tu. E wha mea o lo e whateletele ngese ela na tali mai. Tātou te le whamasinoina la ia vaenga e mafuai le vave mai o le tali. Ma le tua mai o le tali e le tua. E pule awawa ai. Ai e te tau o nā ngai le tātou tuli matai. I a moni o le mata upu. Facts. Mani issues o lo whatala noa ina. E manino ai la le tātou wa ai mea nai lua. O le tonu, male le tonu. O le tangata o lo tau tarasao. Ma le tangata o lo tarapelo. E oi. E pe o tūlanga i o le whai umea le whina unga lea. O lo au mai e le atua le manino e le vaai. Ma ilo i longo o lo whai. Ai le ngata fo i lea.
E a mai e le atua lana fisosani e mawhai e ona o tātou manino o la tātou vai. I winga o le whatino ino mea. Ia. E whai ala si maalia o le tūlanga o lo tātou iai. A wā o lo o ta milo a le li o le rolangi. O li o sia fo i tātou o e mea sua malie ma mea ila ia o le natura o le ti Apollo ma Satani. E nate a whaaliu sua e vai ina ai o tātou langona ina i tau mamao i tātou ona o tātou manino le alofa o le tua. E tātou te whai e se fuafuanga tonu i se mea manino ma ali mai e la nā meo tonu. E maalia i ala e le ai lea o ngāra whai mei ka iusesi. E lea o ngāra whai mei ta iusesi. Ai pauare tūlanga tātou te tilo i ai. Po o lea whea tonu ia le pito e mua ali mai e le merena. Wa o le sin ngā kūlanga wha tal tonu ngā wha filosofia e pe o ngā kalangoa mai whai koi. E langa e wha ali ima e kai kongofia o ngai ke pepero. Tūlanga lana. Le lai fau le wha alongo atu. Ua mawhai o ngā ruange ia le li le te ia le mata ngā ruanga o leo e kalangoa mai le media. Mai te ila ufa alongo i le whaalinga leo o mawanei. E to tasia ia le sui o le media i Samoa o lo langaranga mata apura. Pe o le tuli loa mata muli i po ngā whea o whalala iai ia le ulu o le la au o le mata upura pe angi le sawiti. Pe ia na o se au tātou sui le o le irua. A me sene Daniel. Le ai moni ai, e pe ufa le longa kwa loka mawhawhau e tūlanga da. Ai, e ka kero wha longa kwa pisa o mai ingisi o le media. Feo i ai si mawhine voi le wha pe presidente e le autu si tala ma le media Samoa. Feo i ai. E me se vai ia le toia ina o le autu si tala ai voi le sua fōleri. Ia mo le tō te lau i la tau. Ka ke leo māua fo ia e pepa le mālo le sa vali pe a fau se o anga i tūlanga i o mea o le mālo le. Ia le ringa o ngā ngai lave. E leo pisa mai a, se vanga nāna le lua. E lai fōt whalongolongo atu wā ngā ianga ia le se ali le mai mangongo i le mako moku i mangongo i. Tala noa ane le media. So le a vapeo e sila fia le mea o nai te iai. Ia. E te tau auna e lofa oi a te oi. Ia po mai maupe ana vape na oi a malopa neta na whai ale na oi. E le anga i o ai. E rongu. E lau kumalo mana kadesi mana fui fiau. Nalo vai. Ia. Te ua ma mau se vaenga e lua tue se wha matalanga. Ia oi le wha tawatu e manatu. Lau sunga le kai kai ionu ka ngā dua ngō leo. Sanga whai ai whia ngā pero. O le atunu ule te ta alo iei. Ie le ka whiri sa ungoa zese laku. Nanga le atunu e mamana. E le utu vai tofo iei seisi. E le tolu niu fiti iei seisi. E wane ngalo ia te oi. E le ai o lo sila le langi i lau amio. E me se vai nisi o malu le malo, se ua mau se le wharanginga ia ke uko. Ona whape ina to e malu tangata o le malo ia auto mau tau wanga lo whai.
E le whape talo sanga i le mano le atunu asi le fia se mea o iai le eyewitness le o Samuel. E ka uaku pelongo aku. E leo se tangata o Masalomia i le whatino ino se anga sala e soli e tu la whanu. O le atuli loa ai Samuel. Fesili foi lo mafofau. Pe ai se alava e mafuai ona tapa mai Samoa i fafo. Ini mea te tele whatino. Na tati e ia isi mea pe o si ngase ngase. O au mautinoa. E le tapena ina e whainga malo o tea. Wa au tausanga o se ingo fua wha malu o ka ingo o whainga malo. Hei mea ni alanto mena tapena. Ta pisa ma whene ngā luenga. Ngā o whare kikele. Ala ta oto ale tu reinga male lenga tu pua i winga o mea ia. A o nisi la vaenga o le loto e whale o le malo. Na ngā i e o lanto manatu. E toi fo ia i lanto ua lanto upuna. Whai ele amatanga malalafo. Ia e la whionga le sa whaapito ma minsta o kapeneta. Ia se ioange ala e whai pēla ko kei lo whai se malo. Ai au tātou manatu i me whale tonu o le whainga malo le atunu utoto tasi o Samoa. Mai le fia se fulu kausanga ngā o lako se. O ia le tino mai ei. E le i la tau te le i loa whai le malo. Le fo mai. Le me whai ngā luenga e whai e whatino ia ngā luenga fo mai. Ngā o so e ngā kupe me o lo whai. Tangi wa male to tongi ma overtime. Ai so ange so kula fongo. Whatino ina e. E se whautala ia. Le anga fo yo e mamana upo le atunu. E a fua mai maunga le Manuia o le nu. E a pealanga o mea leanga le kumukumo le maunga. E au mai lalo le mangongi o mea leanga. O ila lai lalo. Fa solo mai ai tangata whainga luenga o lo muri au loa. Mausi ta ia. Mausi usi ta i tumutumu o maunga. Ya la ua fiu e koe kapea kure paura. O makwale ai se konga fiki e whai le papala le. Le ala amata na wawa e se ia. E ia nai si i au sua. Umau la tu taimi ma la tu kontrakalate. E matawina le a mio tonu i whatinongo la tu tanga luenga sa te taia. A le angonga ia a soli. Soli kala kusi o kiri mea. Sa oe ale si kalanga e mo i si page ngā kusi oki. Whauta o le tamaula lena. Kala voi le kamarenga ave, kango ave le moa i le mui. E sa wele upuna, whauta o le tamaula lena. Fōlinga me ngākaka mamai e taua loa. E le aini winga alua i o lato soifua. Fia e whatino le amio tonu o tūla whono lo li mataita ina i lato ngalu. Ai le ai. E le ongi winga kau o loa. O winga soe o loa. Soe e wala palpala. Tati ia nisi wa. A mea ia e pisa inga ringe vai kau. Ka ngalu e ngau leo. Ona mo ko le ia. Se i le e ala le whatinonga i whapolo fesa o tūlanga o ngā luenga whaleo. E se i le ia mio. Se i le mai a mio. Whi o le vale lea e whai ngā luenga. Ta te le ausota i loa ma i le whaiva whaleo. Ai a fua tua i tali o ngā luenga o lo whatino nei.
le lava mori mau. Lua se furu maunga kupu kausanga pare mia ngi ka malo o le kauloko a lea makanga renga o reo kanunga ngai lalo langa wawai. Le lava mori mau. Ne ai wha wau mai ni. A tātou wha lau tele ina la tūlanga nao le lava mori mau. E mafuanga le lava mori mau. E le loko ia o inga wha leo. Inga luenga wha leo. Isi wauta foi la ele isi lea mea fōu a le tupu mai nei. Si teine tala vau lea na wha malo sia ele tangata ese sa pule i se whare tani malo o lo tātua tunu. Wha tino e winga mātanga. Tolu aso talu na umana tupu le mea lea. Ai a ngā iloa si nei tene tala vau masio na tua a tamaa. Se momoli ia le tūlanga lea ngā ina matanga duenga o leo. Ai. E koe me ngoi aku leo. Ua le aere kangaka. Koe o le mea sa i aere kangaka. Au sola ese. A whaeroa ia tu le whantasi mai o le sunga le whaifi au ia lafo pūlo ta wanu. Mana se fo manu e paso. Ane mana tolo o. So longa le leil so i fua tau tua uare le tua malona malo e lau sunga le manwhale tua. Tena ne fo so i fua i la le tino. Au lunga le au ino le masini o le uta to whaeroa. Whaafitai. Tai li mafuta mai. Manuia le Afiafi A Le Fai'oa pasta. Ia pe fona whawhailoa ia tu ia sa wātu i loma mua awa. Ana maloi, tasi Smith, tā lofa, malo. Tolu maanave o lo mafuta mai, whawhitai. Ia manisi fo o le pai o le atunu. Le mau atu tau suafa. E peo tūlanga i e whanua noa i le vai. Le tūlanga au te tau tala soa ia. Ono se fulu mare tasi tau sanga. Le matua o le whainga malo a Samoa. Au le ai whapea. Ai mafua foi la una tapa mai fafu. Foi o le vale leo. O le whai mele kongu sole. O le makuaka alo ai. Masalo lo lato manatu o siri e se alo lato o tamai. Ele o se tō ninga na e luatu e te whai me vale ai eli. Mani wha ninga, mani wha aloa longa le atunu o lo wha langia i o tau o malu o le malo. Makau kirko a me vale ali. Sole. Te kau i oku. Ale matutua o tangata sole. Ia le whakaadwange le ali i e komisinga. Adwane le whaali mailo na whaavalevalea. E mone e tangata. O Samuelu e le o tangata whaatupu whaavalaven. O Masalo mia e le whaavalaven. Samuelu o le mori mau tutu le ma le mori mau ola le o le mataupu. Ai sa e tuli loa ai. Ai sa e tuli loa ai. Tūlanga e whaari mai. E whamaluru ai tūlanga whai wo i manatu. Ai langa e pia o le tawale le whai nei e Setu tonu a. E aha ma se e whaatupu le whaarau lawe. Ai tua ia e le United Nations ma le tele o malo.
ia isa la elu i tua inga matu ia. Pe o le lai whapea ia, isa manatu fo il tatu whawhitau li le tupuni. Ai whai mai upora tunu. Wa tuu maa ai maa ia au. Awane ngalo. Alo si sila fofonga o Yehova le atua sili sili. Talo sanga voi lau fionga loia sili. Masala awa e sila fia le saia tangata i tūlanga e peo na masanomia i foi lau ngadwa. E leo ni manatu na whawhatu atu i nei si ufonga le tai au fau maso e foi ina maran Polokalame sa Afiafi le Fai'oa. Le anga o le ae wha leo le saia tangata. I tūlanga o lo masanomia ai lau ngadwa. Ai le itai o le whaato whala inga ale fionga le tamaitai pale mia ma le sao wha inga li ima tamaitai o le kapeneta e filifilia lo i o e tau aveina ia le tofinga o le loia sili. O te le fatu se tala. O no se sila i eo vai le langi. E na o talo a ma o mo ina ia awane i ese atu ma oe le tūlanga na tofi ai oe i se tofinga le tū mau. E te tau avea le tofi lea. O whaane atu le mesa ano sa ilo loto. Na o momo o ai ma o talo si e ia awane i ese se va ai le tamaitai pale miama. Ai a filifili alo oe. Na o fia na o awai atu i Amerika nei le tai au na whatau toa i oe le maota o le maloi vai lele. O manao o nei o misia le anga o la ule te talo ma mesa ilo loto. Le aiso manatu o le pe a whai ai moni tu o inga ia. A whai ai moni tu o inga ia le tūlanga o whatua tuai ai o na. Ma wasa tali mautu o le tūlanga na lafo atu o le kapeneta e te whatino. I lauto finga, ma nau matanga duanga. Ane lau whatua tuai, na ali mai lo leo tua inga ia masano mianga oe. Eiso manatu leanga e ui na o le Masani e lau a fionga i le loia silima o tupuanga. Ai lava lo tali tonu ina o winga whaalia lo tupuanga. O te tali tonu ina ai o se a inga kerisiano, ma se a inga e awa i le atua, ma lo lofa i le atua. Lo tupuanga. A wofua i le whaita watu i tūlanga ia. Talo sia ia le moni. Talo sia ia le moni. Ai, a whai te whaafonga mai wha malulu atu. Pe a tau vale lau whaafonga. Leanga o leo te talo awane moni. Ai a whai ai moni. Ia, o lau ai oi leanga nga wha maulalu. Alo whai le tua malan ngalua. Awane e manatu o se ngalua nga wha le tino o lo ese e iai. Leanga o tūla whono umai whai lalo nei. Ne ai moni maulu maa o malitu spaio. O mea e fusia i lalo nei. E fusia i le lang. O le ite tonu lea mea tonu o lea tua i tūla whono o lo o iau au.
Ia. Na ua whaali atu longona talosia e wane moni. Au te ai oi malangang whaalalo. A whai o iai ni tūlanga whapena. Lea ua ufautu atu. A lofa i le tua. A lofa i le tua malana ngā luanga. Ia whaali lea mio tonu i tūla fono. O lo i ua. Ia maa lofa i lo tātua tunu. Ina ia mave o na sa o loto. Mai nei fifina ua inga ua se ua whaangongo tangi au foi. O se teitalinga foi. O te tau na iese swinga. Fia. Lua male a whakausanga. Tana ilo toi ato se tol se furu ni masina o lo te toi o le. Paya inga le. O te tau na iese swinga. Ai mōre sa i linga o le ame o tonon. Nei awa wa i mai ai le tau sila fia Samoa. Maso mātou i loa e māta wai mea o lo ali ali matutupu mai. O i nāla tātou te i loa i tue lua. O lo Fetau whaoa i nā i e tue lua lea tua. Awa e lea kua mai fo i resi piko, e lea kua mai fo i resi piko. E a mio kongu mai e foranga resi piko. E a mio kongu i ona Fetongi ia lea tala pelo o, e a mio tonu nei. Ia, a le Fetosoa ina ia le mamalu o le suafa o le tua i finunga ia. I vao wane ngalo. I au le tua mai tātou uma. Pe anga sala, pe solitula fono, a mio leanga, au fo le tua i. Ai iei lava le temi. E a o ina ai le tangata solitula fono ma le tangata a mio leanga. E le tua. I ona teime e fina ngalo ai e whaali mai ai tātou. Io e moni le lei sua. Moni le lei sa unuanga le tūlanga le nā. Ia. Leanga e amba ai i lo ngafa sua tulou. Leanga e a fua mai ai a kangaloala. Io tangata e pi na fatu i tala whaangongo le atunu o na mua. Ia. Ai leanga e o whaalinga nā o le mana o le atua e mafuai. O nā liali mai a winga ia. Mai tua au mawai. Ai moni le lenzauno. Leanga e o a mio ia i la tauna ta ia li ia i la tunu. Whai mea tonu. E ui ai na whemisa i ma whetaha i nā o na pō no le sai ringa o le puli. Ia e lei o le fina wina lava o le a mio tonu. E whaftai le fina ngalo tonu manawe. Lo fatu. Au tūlanga ia. Tātou ono no sa e iai a taimi. Mai ola wali i e ka alonge i mata upu ia. E lea i e ole au tātou wa aia i se whaalinga tātou te ofoi. E whaali i la mea tono le tua i mea. O a lava le vāo mea o lo whewesi ai ai. Le tātou te ofoi le mai e le tua. Se tali e mali lia i lau tau mate. Whapena fo i se whaale i longa o se tau mate i nei. Ia. Mawhelo ia tua i le mawta mai o siloa. Tui malatu le tonga. Ta lofa lama, ruta o la moe. Ia whapea fo ia fualau tai fatu.
Lucia Pesamino, ia, talangai atolu manave, Minerera Sink, talofa, malo lava le soifua Manuia whaatait whatsimai, 5 minute, o lona winga 2 minute o na tāne o ni tūlaiva, ia, se ingu sa wai, ai whai angesi ngau, kamai mingoi la kiki al kako pese le la tātu, se mani whaatai. Fati o kunei matale fiu iwa ai awele alofa ua tau aso I le masiasi no ole tiu fa matala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo ita I saufa soa Setu manu ai lili a I le whenga ua o sia ne ini mo bave e se liti po se lia. Loa lofa sa fali lofa nau nau atu e a oe na ulupe ua matai lofa moe moe. Pei o se ie folasia I malae le malosi o lo umana o ua tilili fa mano mai lunga o puao se ia tu o le fetua o tau sangi mai manu o le babeao le ilia ina upupe atamao Pei o male fiu I whawhati o kunei matare fiu I wa aia wele alofa ua tau aso I le masiasi Na ole fiu I whamatala o talu le alofa ua ato atoa pele Le ingalo ita I saufa soa Pelea ne ingalo ita I saufa soa. The mortgage is going. Ole ua, te 5 minute na tāleo le tūlaiva. Ia e, whawhilai whatalo whatu nisi whol pa I o le tunu, ua whatoa mafuta mai I le tātou Polokalame I le nei Afiafi mara ua unanga whaiwhipea. Naro whare wale se o se whongo le tae o whau le nei a ai o lao pizza lo mātou tau tuai nā tuai loutou pa I Samoa. Ngā whela wale lalulangi o no e whio mai papa awai. E ala I sa iringa malo I le nei vai tau o le soifuanga. Ia, e whawhilo ia tūra ngang whanalo. E nei ngante leo na ia mātou sponsors. Ia o lo lango mai pea. Ia, e le nei au unanga. O a datou whaalinga whaapisinisi. Nisi fo i o tamali I o le atunu. Ia ua a e fo I se manatu e tautua. E alai pisinisi ese o lo latou ngalue ina. Ia e mise lava I whale o loa. E lofi e tau mafa. Ia ma whaatau I nā tuai tau mafa. Wala foi ia le whaamoriina o tarialonga ma tau mawhtanga o le atunu ia lātou o nanga. O le Paradise Supermarket and Store. E oi, ia o se tasi fo I o tau sala ta maitai o le atunu. Ia o taiulu ma whaafoina le o nanga. E te mawai vaenga malawa e whaamori ina I le ngau se ina o tau mafa. E le o mawai se tau mafa vela I le te mere nei.
na ona whataua ia ona ngai lea I lo mauta ma lo lawa ia whamanongia ia o siawa ni ani o lo I lo tūnoa na umukuka ia ma ngā o sia I lawa oe le tau mawhatanga mō oe ma siawai ia te malie a tō le ia le ngata la vaenga na o meo tau mawha alo ia tonu le wunanga na o pisinisi mo le suina ma le whatawina o la me sila vai le tupau ta mai tai ioi Paradise Supermarket and Store ia o whafoina I lalo le te inga le fionga ia le tui vo li I Kristola so au ia te maua le ngatala o le ano no yo vaenga ua le ngau si ino tau mawhai la le tino ia te maua I fo I vaenga o tau mawhawharanga ia la I tu spaia ma tu spese ka le seolo whatawinai ano no I vaenga o te unga te maitai ia I so se o loa Samoa a wana foi ia le vaenga mo o tauri tu pao tinama te maitai te nana o la mo le mo tani ali ia ma ula fala ia I so se vaenga o lo ngau sia ma te wina ai e pe ona silafia I ne yaso tala le son fuata punia I le aso fareile ia ai le ingoto le la ia fato malo lo la sto na I malasa ia fato toe amtaina le tautua le Paradise Supermarket and Store ia I le aso fua mata ia I ngā aso ngalui o le yaso o awhailai te whia ngā iai ia ono tomatina ia le tūlanga mo le no whanga o le Paradise Supermarket and Store o le tuatuse o le tolu tasi West Lincoln Avenue I le ayo Anaheim, California o le zip code o le iwalua valu o tasi ia o le telefoni te so tai ai I le tamaita ia le atui vo I Kristola so au o le telefoni fitu tasi wha 553 valu 5 fitu o. O le isi vaenga o le waunanga o le lifa iai le taimi o le afionga ia le atuiva o le tausia lea o le au mātutua I la tau wali taia mai ngā luenga le senior citizens te tele o na maota ia o tausia ai I la tau ia Crystal Rooms and Board ono whare te tele lama o le tamaitai ia o lo ia I fo ia ainga o lo o no fai tolu ainga o le aso pule lava oi le vaenga te fia tau mawha iai a toa uma ia vaenga o facilities o le umukuka pe ia kuka le tangata ia lana tau mawha se vanga nai la ia le tau singa o oe ma le lau nofo I le fale ia ele ai te le no fufua tutongi la lau rent I se vaenga tupe ua fuafuaina le lei ia ele si tai fo I lunga le tau se tau le lei ia ma awa o I la tau le au matutua ia o le o toe ngā lulue ia o kupe o li kaya la uolai o lo fuafua fo I la whapena ia tūlanga o vaenga uma ia lalo fo I o le vainga ma le tau singa le lei ma le taita inga le fionga ia le tuivo I Kristola so au ia le telefoni le nae pe ona o wha ai lo atu fitu tasifa 553 valu 5 fitu o ia o nisi foi o au nanga le pa ia foi mo le mamalu o tatu tunu o lo auto va iai ia wata mafa fa mariina lava o le manatu ma le mana o le tangata ia o le bakery na o le OCI Polynesian Store ma wa tūlanga na o whalao Samoa o pani popo half moon pies
ke puaa o so se vai ngai te maua iai le vela fa solo a to em fai foi ona bala au i sa oka ia ai te tala mai le solua se i ho le stonai au nanga le OCI Polynesian Store ia i lunga o le tuatu sila na o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard lunga o Carway and Garden Grove Boulevard o le telefone te walau iai fitu tasi wha lima iwa tasi lima o iwa lua ia ai fin ngara ma liu tele i lo ngo i la tau e anar company pa wale na vanga taua ai mawar ke fongi ma le tuatus ia o sile mea kako fitu tasi wha lima iwa tasi lima o iwa lua le telefoni wala au iai fa isa woka pe fiangi pangi popo i ke mga iai le vela ma neia matango fieles tau mafa iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard lungo Carway ia ma Garden Grove Boulevard le tuatus e te maua iai o le vai tau ale nei o le fita ma le taunga tā o le soifuanga ia o lo mato pese pese atua tu manga ia nei atunu e pei e va ai fa le atoa ia i se va inga fa Samoa fa pia ia ili masangi aka kuinga mea o te tau na toi fili wa il to fa ma fa utautanga le anga ua taungatane iaso ele ngatala o le taungata o me fa tino ai ia fa la ia le tatu tunu ai te nane ai panu o se maliu ai ua so na fai fo ia fuanga matai o ai ngai nei aso e pe le fiaru fo ile siko inga avise si ai ai fa longa ku ngale ngale a fekala re ko pele la o to inga winga la ia te taula ona e va ai tulanga ia ai mesia la isa life insurance company la le ese mai ala na ia policies mai tele o company o lo fatino ile ngaruanga la o te tau ona faisa o life insurance o le first financial security malato o unanga o le index universal life vaenga na o lato living benefits ia e mawhai ai lava ona e toi whaonga ina o tupe ia sa ave iai ia a olo e soi fopea tūlanga na living benefits whate se mal cash value ia manisi la vaenga ia ila tō o lo maua i ngase ia awala le whataritala noa le ia sunga ia roa tami o lo ta iuru tūlanga lea ona manino hoi leo le vaenga mo nisi la whamtalanga whafsota iana Fetalaiga ta whara tami whatilua e le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua ia polon tausi tumaitai a seri whatilua i le telefoni lima o tolu tolu lua valu wha ono wha iwa ioe tawana o tātou mawhau whaulo loto i tūlanga na e leo toi whaingofia nei aso aua le masalo foi lea wa winga na fa atu moto tātou tulou ua lau whanga mai na nei te se whina ngalo i le tala ua whai ai pe o le soifuanga na wha atu motu na o mai ei tātou ma mea na o tātou Masani mai ei atu motu ia le o tātou i le lalolangi tele o te tau ao na o tātou wā mio ia mio le ia ai waile ave sea tātou watu ma malu ma tātou wanganu tātou te sapi ai ia mana tātou whakerisiano atonu e leo toi a o lea mau whapeo tupe a le Samoa te ui o na ainga e le mwhai o na ave sea te tūlanga leo leo si ainga o le Samoa ai ele au ngau na o tātou whamoe i o tātou wainga i mei ia o le pese ai alanga pea
tata tu pea le longo ma se fau i tūlanga ia le anga ua vaia ma le whaanoa i longo a wana te tele le nei atunu. Fai'oa i solo tangata ma signs fo i ia se fesoasoani me o funerals ma liu o lo whaia ainga. Ia. Ta telefia ma wala o tātou tangata i se tūlanga whapea. O le isi au nanga o lo tai ulu ai fo i ma warulunga ai au nanga nisi fo i wano o lo tātou tunu o le kātila le nā ua tā ua o le Aaron Dartsa kātila of Noko. Ioi. Ia, o tu ai ngā taamale ese a o lo o fausia e le company nea o le Darts. Ia, o lo iai la le taamale na le Chrysler, o le Darts, Jeep, o le Ram. Tu ai ngā taamale na. Ia, e te maua iai la le brand new car lava. Taamale fau. Ia whaatasi e ma taamale ua uma o na whaonga, sa whaonga mua but still in good conditions. E ngata o tino, a oafi, uma o na toi whaaleleia. Ia ono whatawina i le Aaron Darts Kātila of Noko. Ia ono māwarunga ai se tūlanga o se ano fo i ma se tama whanau o le tātou tunu. Le alo whawhenga sunga ia pēnani ma sela lima, whantua ia sela. Ia le sunga ia Brian Va'alelei lima, ia o ia o le sales consultant, ia i te tono o le Kātila lea. O le tuatusi pia i lātou o lo lata ia i le no fuanga lea, ia o le tasi iwa walu o Hamna Avenue of Noko, California, i walua malu ono o. O le tuatusi le nā, ia pe te wala au sao i le telefoni lua tasi tolu, malu wha o ono lima ono. Ia tala noa ia i le sunga ia Brian Va'alelei lima. Ia whatasi e la ma leisi au nanga le ele o se Samoa seri. Ai e se le loko fisosoangi maranga le lei. Io i so se tangata lapa solo whai atu e. Wale nau tātou fu i Samoa. Ia o tā ualana au nanga o le performance o lo sale. O le whaneta amale la lea. Ia. O tele ma ano noai ta amale le lei o lo iai. E tele mawaila se ta amale full brand new car. Ia ai o ta amale sa wha o ngā ina mua. Ia ua uma o na toi te wina le lei. Ia ua whetu unai foi maila. Ia o na atangia mai e lea. O se ta amale tau ona wha amari e ina i whenangalo. O le isi vaenga mātango whiola ua unanga lea. Ia pole alama le tūlanga o ia credits. Le ai se credit. La i titi le credit. Le tele le credit. Ia ele amana ia e sunga le ripuli. A tūlanga e tā ua olo wa mea tonu. Ia ma e tā usi i maa vaenga sa whai ma tūlanga o whengainga nosi. Ia ma nino lelei. Ono ia isau te ngā tupe i se whare tupe. Ia o le sunga ia ike manda. Ia o ole mana lelei po se Sri Lanka po se Afghanistan ia po ai pe o tūlanga whapena i nuu nai e tupunga mai ai le sunga i le pule o le performance o Roseio. Ia o le telefoni la e te maua iai le waunanga ike manda malana fesoasoani se li o si osi. Ia o le telefoni o le ofisa 512 1 se lau. Telefoni o le ofisa 512 1 o. Ia po lana sound phone o le iwa ono tolulua ono tolu ono tasi. Ia awana ngalo o lo o tātālongo atu pēr ma se whau i tūlanga o le mātutua o le soifua ngase le pipisi o lo o māuai le tele fo i o tangata o le tātua tunuu. Ia awane ngalo le au ngā ma le tāua o le Asia. Ioi.
tonu no foilo fu sa tu ia mai le mai ngai tala noanga fai so or Polokalame o le fasa le vale ai tonu ia mo le tanto wo Masani o Polokalame o le Asia le Fetalaiga ia tupai Matera Levi ia tonu la ua manino le iai malama i vaenga uma e toe whaatūlai mai ai le soifua o le tangata ua whaina ona o ngase vale o le tino. Ia, o lo whatawina i nei e le whatui a soli ia le Asia, lava le vaenga o lo wala au sao mai ai o le telefoni 502 ono fitu o tolu fitu o no lua toi whaafonga mai whaafsota iane ia le whatui a soli ia pe amana mia se whangu Asia ia o le telefoni 502 tolu fitu o 502 tolu fitu o no lua ia whaatasi ei la ma lo matou tūle ia tupea io e a whaia o lo tele ni au koko a ia le anga le leima le alofa ia na e tatou whai whato anga me Samoa koe sau ingi ia wako ingi si koko ma ua nei toi whatau e sisi mea au koko o inei ale la o mai ei koko mai lo tātou o tunu io e a wai te ai pe a whai e te le fia mai il tangata le whatala lau una watua le whatala launga ia po se isi lava o la mātou au aunanga ai a wha mua ne ai lo finangalo le alofa ina yo tātou tangata ngālu rue le au whai whatoanga le au tō koko i Samoa ia tautua nā mā au tōlena le maua koko i nei se furu tāla tele mano no ai koko le whatau i nei ia wala au mai le telefoni le nā whatui a soli 502 tolu fitu o no lua ia mo se whangu Asia ia te nane foi o sau koko Samoa leo sulma 2 minute te inili tu laiva ia whaawa watu tātou Polokalame e pe amaha el tātou pesele La
Se fonga matango fio le whenga rano ri. Ia ngara mani mana te nari tautua. Ia se tasi fo i o toi ina matua o le musika i lo tātua tunu. Wa mātutua ana ia li ia e le umane matango fio la tu si ufofonga. I le whenga iai ma le fo i vaenga o lo latu soi fo tautua. I le atunu e ala i lo latu silafia, ma lo latu whaongaina te tau o le mea lofa le atua. Fua iai. E tawala atua i se whi au whaafiafia mō tangata. E ala i le whaiva o pesenga. E le titi fo le tatu whaaftai iai i lea tautua. Le anga a tātou li liwa ne fo i vi ingo le atua. Ia tu loa le whaafonga anga le o whainga luenga pa ia le atua. Na ne fo i pa ia o le ainga sale vi. Ia te utou o lo o whaalangi ina o utou tama whaasau o le langi. Ai wa to te lea lo tau wasenga tau te i o ina le manatu lea. E whaafitu atona tāua i le loto le tangata, le loto le launga le pese. Nai lo se launga na tapena le lei i le vai aso atua. A se whaifia. Ita ilo ni te ua o se o whaonga ina le numero fitu i se atono i se stato nunga whaonga i le fitu i ai whamalulua kwa ila nga. Ai pe ai o le sa o le taltonunga maua lunga atu i le loto mo le finangalo le tangata o lo whaalongo i le pese. E sili atu le tāua o le launga mo le whaaula e mai le pese. Nei lo le launga ta penale. Ia, e ta tele o mai loa po whea o tū tonu ai le moni ma le moni o le nata le tonunga. Ai, a tātou li liwa e la lafo i ai manatu whai i ai upu oka se moni. Se maua lunga o le me tū mai ai le moni ma le tonu o le nata le tonunga. Ai a tātou li liu fo i la e whaaleanga le tal tonunga lea. Whaase se. Lafo i ai ni manatu, mani upu, e se ai. O le tūlanga fo i la le nai te tau au na o fo ia. Paua la le tūlanga mo le tautonga le lei e te tau au na tātou anga i ai. E pūlea o e lau whaai unga. A whapea e ala ona e anga i le falsai a sa te tasi. Ono lo fia whaafonga i fe au ma le la unga pesenga o le lotu. Sau nia e se au whai pese. Whaile nā. Ioi. Tari tonu le nā. Ai awala nei ngalo. E whai lava lo ngā wai te lotu. Ono le mā naia ma le mā lie e le ngata o whati o pese. O le pāleni o vaenga e whā o leo o le o whai pese. Ia a oanga fo ia le tāpese. Ma le mamalu o anga le fua nota o lo fua ina le teime o le pese. A whaiala o le tūlanga le nā ua whaamali e ina ai louanga i le wharisai i aso sante tasi. Whaamata ea le isi vaenga lea o le a ofiso sonia tua. Mana tua fo ia o onga le tuspa ia. A o le mailo uso e te lua malanga i se maila e tasi. A popo i e marisi maila. A mana o mai ilo ofu.
Ia te tala i malu wale ngata o lo o futino. Ia ave i malu jacket. E pe lau te tau tūle ia maila i le. E alu lava lau whaalongolongo pese, whaalongolongo pese. E te ia i lo whaalongo atu le launga i se isi asu sa. A le ai e whekau i kongua mare mele ke popole i ai. Tu sa le na ua whaopopo mai e le atua, le isi maila e te savali. Mana whaia leo le na. Ma ua le ngata loa la le fia e anga i le whalesa, ona o le maali o pese o le tapenanga lau whai pese. A le o le ua e mana, ua e whai atu le atua a le aila. Sauri le atua. Sau whapea ue e se wingon mako whewhi au le whai mai kua i le sana lau. Ta te pe ia wingon whewhi au lako ia. E whawhonga i le i lona tauti ngā e sa ili whina ngalo le atua e ala i le upu fola mō. Ma nei au si vāenga le na. E oi. E pe ufa umi le anga i tūranga ia. Ono le tā ua whi au pese. Tu umai fo ila i le wha le tino. E pe ona o momoli nā tu o wālau wha whonga anga maia ia. Whaiwa o tama mātutua ia i pesenga. Ia. A ole nā fo i o atu se Suasua ni mō. Tūranga ia o se fo i tū o ngā luenga tau pesenga. Ai e mali ai le tatou matau atu i lo tatou soifuanga o lo tatou iai. E mise mea o lo tupu mai le tatou atunu. O lea e whaari eli a mai le tatou a ngā i teimi whainga tā o le tausanga. O a whaia na whaaleo mai e leanga e moni le leia ia no whaalongolongo mai fo i le Polokalame a le whasa le vale e taunu na whaali mai e tupai ia vaenga fo i wa maua i le ofisa fo i o mane ngā luenga o lo ngā lue i tupai New Zealand le tūlanga le o a wha o lo malo ia mai le au vai ai tau. E ono a whai nai atu motu la i te o le Pasifika. Le alanga mua lia i le whai Vanuatu. I nai vai aso mai atu. Ia, ai koru le wha, ia whai e lapta ia i lo tātou atunu. Ia vai tau aia. Vai tau aia. E pe o le wa aila i le tā o oto ai o vaenga te tele e mafuai, e a fuai matangi ese mai swinga o le tau. Le El Nina, ma le El Nino. E pe o le tausanga le nei ua tupunga mai le El Nino le vevela. Au le lanta o tonu ala i le for Southern Hemisphere le El Nino. Le ala e o mai ai le nei vai tau. Ua kakaunga malulu mako. Ane ai pi vevela. Futa atau langona si vaenga whapena o le malulu. I le fia whasolo i le walu apo. Alu atu i le whawheau. Ia o mai la i le onga whasolo mai taimi o le tae au anga i le au auli. Wa a sao le la. E whaatupu matangi fo i la ia le whiau le alnino la tau ia. Ma whaatupu se me ia ona whetau i lo leo le a malulu mole. Ia ranga lai punga mai la ia. Kangi malolosi ia. Aila nā le sa fola mai i vai aso e tolu e pe whantalu ai. Le na lapta ia mai i tātou i le whaalinga le nana a mai e tupa i le la Polokalame matui le ipa. Ia, o temina. Anga ia tu ia November se i ho ia apelila o le tausanga fau. Ia, ele fau.
e le fau ia me tu lai mai ai me sai ia tātou i lo le Pasifika le anga o vai tau matangi ai fai unga tau sanga nga i le matanga o le isi tau sanga e ora ne ngalo o lo ori mai la ia le toia singa o le palolo i le masina le ne ia la fa muta mai na sa utala i le vai ngore palolo la ngai inge kere so ka kai me ka ore palolo ia le ai ma se palolo e ka inge Amerika io ma sa lo ai o ke kifa so palolo ia o le leilua ai o tūlanga na e peia o na mātala noa so o ai ma sunga fai le Leiataua te mea le neo le tapena te mea le tapena le lei o ele ngata o tau mawhatu apa e tu ai ngā mea ai fo i lea e ono tua i ai teimi whaingata a wā le mea monia ia ia se ilunga o se ai ngai i se lako kama i generator fo i lea e o lai ala tau alu le sua au mi o no lai leo mori na le pepe ai leo pusa isa o lo i ai tau mawhai o na tu ila isa mo se te mi umi excuse me ai awa pela ele ai ia o tawala na wa ai i matua i fa putu loa ia ia kako wa ai lo ia ngā le Manufui leo le loi le initiative foi leo le loi le tau tala ia le tuspa ia le ngata lau tau mawha ia le lei ia a o vaenga o lava ia But tu sa pe o le tropical island ne ia climate ia tātou. Ia o le amalulu wa e o whatasia ia tūlanga na o Masani ai vaenga o wha. Matangi ti munga. Ia mauti noa e lava solo. Tā ele. Lava ia mawhanawhana. Au wene mana tu wha pe o tātou e vevela. Ia o ngā kariele pe avai ako kōkingi mai se lo makua po se koinga. Pie amu foi o ka fiolai. Iri masangi angi kōkingi a se. E ai aua. E te lea lea ngā re tōtini. Leanga o isi tangata mātutua. E a fua mai lalo i o lātua lofi au. Le vave o na pu eia e le maluru. Ioi. Mo te tawala o na aua ni to e ave ese mai tātou tato nunga tuaina e pei e amu ai ini tangata e whapea ia ngā o ka alua e ka kaunko kingi ma la ua whakasi ma au ka kusamo ia e whai ore vevela e ko kingi mai le lalo maku ne o te tau na au ni toi nofo tātou tato nunga na e renga tala ile na o ta penanga o vaenga tau mori o ka wong ka sa ili le leini mori ia o ani tamana Parsiminko io e o fiti e ta ele palolo o kofo la ele palolo fiti te leilo ia tu le pai le vai tau o a o ngai fiti ia pe na tau mawhai se palolo fiti ale o ngai o le palolo fiti o ai ai. Ele fa pela na o ai palolo o sa walunga i fiti. Ele ai. Ola mātou ta milisanga i whalau i loa foi Samoa i se au mātou foi whaiva tau whawhiawhia. Mātou ta milo i Australia. O le sunga lai a etimani. O le ngoale nā o le pule o le official tourisi Samoa i Australia, i Sydney Australia. Sunga lai a etimani. Tele mai loa nepo feo i ele sunga etimani. Ia o ia nga mako kaua kwa la ka kia me palolo i lana isa e fa mai la palolo na vatu ia isia na wo fiti na fainga duenga foi le official tourisi fiti i to tono Sydney Australia. Na lau te moni mawina o le o ngai ia ai masalo ia sunga ya Parsiminko o sa ka palolo mo fiti e foi lo na sila fio le vaenga le vaenga le pe ona
tala noa i le amatanga i le pule melei. Ia. A whaina sa ili masua i nā i le tia le nā mawai ni pu ele. Wha na mua i aso ia. Ona o le whausia lo le i lo uloto. Le tali tonunga paluri tuloa paluri. Lea tau te whaapea ne ai. O le tia lea. O le tia se urupe o le lilo mai ava. Leanga e peye o leo te manatua no mawai fo ini tu singa ma whaitau iai. E peye lua no foanga na elie saintisi na watu na watu i Samoa. E lua no foanga na mawai pu ele na wha na mua. E wha pe o i pu ele na au mai e tangata fō lau na ulua i aina ina Samoa. O i lai le pule melei. Mane fio anga o muri whanua. A whaila e moni su e ngai ama wha matalanga ia. Na sau i na vai tau. Leanga o le au su e whaima malanga tu i Samoa. E su e mai wha mau mea ia. O le isi au su e le wa ule mai loa pe na o i Samoa na lantou malanga. O lo lantou fia su e ina o se wha mau ninga o le maulea o Samoa e to ala whanau i atu moto o le Pasifika. E whapea o i le pule melei o lo teu mau umai mea ia. E o i wha mau monga wha ana mua. O le mai loa la pena o na watu le malanga lau susua lea. Ai pe e to ai tau nuua i le fionga le tama ainga. I lo na mauta i tua efu. I o na whailo leo ni Polokalame o sa ilinga ia malanga i loa i salafai. Ona o le whanua tau ne le soni, le tono e iai le tia maa lea iuta i le vau matua. A o atala na pu e mai a nga i tangata na o iai. O la kawa aile nga iai le awala. O le matua fili o le awala. Toe ngawa. E ae. Whatutu runga le alu le awala. Ai iai le tala wha Samoa. E tau pipei fo i le tia lea. Tala wha ana mua. A tonu o se la fia e lo tātou atunu. O le isi tau le wha ai tū lea. O le tū o wha toafi. Wae lua ia i tū te tele ola i le suafale i le atu Samoa. E le ngatala o le tū i palauli. Tā ua o le tū o wha toafi. A o le fo i le suafa matai wha toafi i ana. A o whakoafi. Le fe pisa ina nei. E le o se tō tino polu masawai. O le suli tautanga loa i Manua. E te lea ma matango fie i le whaalongo ma le whaafofonga i la tau o lo tulu loa ina pea tūlanga i o le anganu. E ese le mana i o le whaamatala ina o le tala lea. Whai mai le tala. O Manua lava. Le malai whono o le atunu u iona po ua mawai. A manatu le tangaloa e. Ia le tui Manua e tala i le whono. O na longo lo lea. O le tala ingala o le whono. I le isi vai tau manatu fo ia le tui Manua e tauna. O whatua whe ne li i ala i whono na malanga e longo le atunu u le whono. Io e.
E miala le te mina ta milo ai whatoa whē. Tutuila o polu sawai. Ai mea manua foi. Ina aloa ia le sa vali a leli. Awa o le isi a vaenga i lau mātau le tala lea. O le anganga tali mālo o le atunu u. Awa e fōringa mai le tala i ngā whono lea. E le masangi whakoa whikanga kai ala alu ia. E alu e tuk whesili po whena no fwoi o nā ngai sao. Ai rea. O kanga kaya kau mua kui i whakoa whi alangaro. Whatoa ia. Mori angi. A vere mea kongu le manga o i whakoa. E se le mana i o tala o le wawau. O no o winga ia. Maa o tala fo ia. Na amata whawhatu mai ai upu. Ma tō ai pa ia mamalu. Maua ai mai ngō no whanga. O le whaao Sofia i o langona mamanatu. Tātou te so e atili me. E whai mai le maua isi Samoa. Ua pei ni whangongo. La laso tau sila i le pule melei. Ni mea o se whangongo. Nei hai. A whangongo whawhiwhia. O lai e pine wha mau i palaui. O langi soifua na. Le foi whatoa umatu nei ia. Le tau a whainga na tau la mua ai. Le au so e o le anga nuu ma a nisi Polokalame na whatino le. E na fio atua ia. Na fio atua ia le fionga le tama ainga. Wha mea lofa i le universite. Maana so e ngore. Ia le pule melei. I le lumana e mo nisi sa ili linga. I tala lava tau so le atu porinsia. Ma le a fuanga o na tangata. Pira vai fale. Ea o le ase mafuanga o le o lo longo ti ngā i sia utala noa. Ia. A tonu o tele mai loa po ala umta upu le o le utala noa tuai. E le isi si mta upu. Lau sunga pira vai fale. Io e mai o tele malama o tele Masani lau sunga. Ai o le fautuanga ia te oi. Ha ele fia whaafafonga mai i lau Polokalame. Ia tala au i se isi whale wālesi po se isi au nanga whale te oi tau i eilu lo finangalo. Ai o le isi ai tu e te tau au na e alo ia le tātou mawhea lo ai. A mai whaatamali i lo finangalo pia e le fia i lau tala noa atu i lau mata upu. O nei loa ai lea. O oi o stangata nā o ina le e se tamā. Kerisiano ma se tina kerisiano la tau te mate tau i le atua. Ai o le tūle ia mai whapena whakamikiki le lo finangalo. E oi. Ai o lau whautuanga re nā. E le ai fo se manatu whaamalo si atu se tala. Angai whaaloalo fo o oi o le tangata soifua na whai e le tua. A o ina le lei. Ia ai paua o lo loto ma a ama se o whau o lunga le nai ai lo loto. Ia piwa e whapena ai. Ai o lau whautuanga le nā ai le fia whaafonga mai. Ia tala au e whaise i puti. Ia vai po feo i le lo matua Matu se upu whautua ia te oe pia whaisa ma mawhale a venga le nei aso
Ia o le wa e sau e whaapa mai. Ia Malaysia le ni vaenga se atonu e na whanau e lautina maluta mai te ao ngai se isi mea. Ai le whanau ina o e luta mai te sau e a o ha ima whaatonu tangata. Whai alau whai wale nā o le whaatonu na rou a inga. Ia po nisi fo i te sirafia. Ai whae te tūlanga whapena le maa tauma mai mona tuno. Ai whaftai mō le whaari mai o lo vai. Ia. Ai tala au e lango se isi whale walesi mai whafonga iai. Ia i tūlanga o la tomata upu. Olo o whapea mai le tala le maua tala peili. O ina fo ina e maa fua mai ai. Le pā ua mea. A e matauina tala peili le tala le o te tau mawhai atu ei. Le anga o loutou a fio anga. Le isi a fio anga mana tua fo i o pule ono i salafai. Le isi a fio anga na o atu e le tala inga whatua whele o te tau tala no atu e. E ila le mena tupu tōnu ai le vai tau le nai na ua tau no i si sifo le tala inga whono whatua whi. O le taua na whai. E iei le mena tupu. Se i leanga o le ua tau i o mawa whaunga o te li toi so le le i le tala. E iei le tangata vale ina i le taua le sa whai i a ana. O na ti ngai le o loto, le tu lou ala fio anga sa le longa, leanga o talamoni o le vavau. O na ti ngai le o loto sa le longa. Na si tau mai lo leo salafai. O na pu ea lo leo le tuia ana. E fai mai le mau. Ua loto le au tau o sa le lolonga. O le a ave le tuia ana e fasioti salafai. Na mau tala mai e palau li il tala ingo le whano le na tau no i whatoafe. Ia. Longo lo e whatoafe palau li. Saungi kako o le manatu o palau li. Tanga il tangata ingo ia uria i nai palau li. O ia le nana vili ia fasiotia mai salafai ia tuia ana. Ai ese le mena manatu ia i whatoafe. Nga masii uma mai palau li ma le nai tu o salafai e tai mai e whatoafe. Ai ko ur kakala ingo ia uria. O le whatonunga la tala peili ma. O le whatonunga la a whatoafe na whai a uria. Ngofo i kere atu. Ai ngofo i akire pa. E ese le whaauta fo inai nau tō whaafonga mai. O le tangata le walu atu pia fia pure kukui o isi ngu uma isi ele ese. O le mangua. Ai walu atu e pe wali itai iai ma whaalongo iai tangata o sesefo. Whaalo iai. Tā o fia tua e whatua whe. E kere aru le mele mau keo ingere. Ma ngofo auri. A ore polo inga. Ngofo mo whaise pā. Ngofo e aki le pā. Le tōnu ala ua o na utala i ngā mafua o na o mana tua le tala le tā ua i le pule mele. Pe o le si ua le o le kala o le o ke fia poe mai. Le anga o le manino le lipo le ale mea o le pule mele. Le fui pe o na uta ua le interview le na le tina le matai mai palauri. Le na wha pia mai ai. E na te le ilo pese upu sa mo le upo le pule mele. A le tō tino le tumano ma le fio. Ioi.
Ale ala wo ora ka o manga kuai la kala le. O I tonu ala e pe e fete e na I la manatu ia. Leanga na watu loa ia le au tau e palauli ma le nai tu o le motu. E ta ia tu e fatu afe. Uma a koa I ngale loko ika o sa le longa ngā. A whapolonga a koa ima a waku whakanga kau ai kuia anga isa la whai. Tala lo I nā e fatu afe na ngawha. O usunga a tupu matamali I o le atunu. E whetau I le toru lea. A ana sa le longa ma I parauki. Uma file mua ia I ngai mari. Uma no ua ola ia le pangotana, wha pangotā ina I sa la whai. Sa uni lo le momolinga o le tuia ana e toi momoli. O se malanga e tā ua whapea o le malanga e le iei, ai le mo le upula o le tupu. O se malanga whaaleanga nuu. Aia, le upula. O ila, e le ngata o lewa mana na o palauli e vea whatu afe ma o la tuoli. A o ina mauai, le inganga tō, o le whatu afe, I le uru moenga. I maunga, le malai o le tuia ana. Le mafuenga maua le sua whaku afe ei. I nai nu o le atuana. Lafo pulou, wa ova le mawafo o le sui le fōringa wa ova na fonga pira vai fale. Ia, ono sai, tatou ono sai pe iei tali malu pea ia le vai o tangata. Ia, e wole mawina le tō whae lau sunga lafo, whaaftai, tai lango mai. Ia, e o wale mai le adu o le masinga ke ia o sela ma peangia ia le mai le vai ane le whafonga mai lafo mo le tono. E ko e pere kai whau e o. E o e. Whiua e o runga le masinga la I la manunga la e rua le masinga e roanga mai ai. Ia, a wale mawina o tātou temi e vai. E pe o tūlanga na. Le uwha manatu mai e tala peili le pā ua mea. O I tonu ana mafua e ona maua le pāle na. Na vavao e whaatua whiulia. Ngofo I kere adu. Le anga wailoa le whaatua whi. Le mata ita o le tama paluli le tuia ana. Ka foi o le ainga. E ala ona ita ia le tama paluli lea. Onga ole. Me le anga ar kuia anga whairo la kukanga. Anga laing fiat. Ai nau si tai na ua whaatonu e le tangata ese. Se le maua lunga o le whaalo na iei o tātou tangata I nāna pō. Ala so tau fi pe ana whape whaakonga ko e skaka ese ngi aso. Skaka ke le iloa. A whai fo e te iloa o stangata e le se tō tino o lou ainga o lou nu. O e maroro. O I oe ke whakongua mai ia u. Wa ele sau e kala I sa mai lau fongo ngā lenga e sau ma sori lau I lele. E sau e fia whai whakong. O langona na. Langona na. A o leisi lea anga sa ali ai fōlinga o lea tua I o tātou tangata I ona pō ana mua ai le I taitai o atu I ona Viliamu o kako ele. O lea, o le whaaloalo. O le tausi tupo, o le tausi tamali. Ko sa pele kau iai, ko sa pele toto. Se whauta le matangofi o le tala. Muli ane I loa, o tangata e wheso tai I usunga ma le wā tautoto,
ma piitanga e le mamau, ina ua tala e whaatoafe, le ngafa ma le whaia, ina ua tau nuu isa le longa. Ola le tui ana. Aina po e whaapango tā, ma whaatangata o tauanga isa la whai. Ona o le taua na whai ia, ana mani mele anga na whai. Ioe. Aina umai ina. Ta tia ia la nisi vaenga, le ua umana u wha ila tunai vaenga, se teimi o mua, ona o au ili ina le leile o le tala lea mailona a matanga se ia. Ai o le vaenga o lo fia tuli loa. Tūlanga tōnua lea na mafua ina mawali ngore pā ua mea parauki. E fo ia kure whaora inga o kuianga, oko se pā. E whai o le marosi. Ai le ma whai o na sopo ia. O le mea la lea no tā ua imo tau mate ina, le tino e ese o tātou tangatana mua. Au tōwa ai ata o le pae lea e tā ua o le pule melei. E whai o le mauarunga, a o le laukele. Ai whala pakapako. Le fo ila tā ua le pālea. Ai au tōwa ai le pule melei. Ma le whata tianga o le pule melei. E le mamau e se le pā. O loo tū mau e uina so solo i le fui. Ai unga ua sasa i lalo ma vele e se le fui. Ai whaali mai le puenga wata. So le o le mokua pāu pā. Ai le se pā o la langa ingi ngi ua mea ia whaini palu. Mix whakasi ele maa o le onge ma le vai. Ai whasi mahai pau e whai ele pa. Ne ai. O maa lama na ta atitia i lau whanua o le whioanga mari tu malo pulu. Ai ina ua sau pēr la wha matalanga ia. O na whaase se ina i fo i leo le isi mau na whai mai na mafua o na maua pā ua mea ona o le teime o le pūlenga tonga na pūlea i Samoa. E whai le pā i tino o tangata. Ona o le sa wā o tala i whei. Nei o le pā ua mea. Sorry. Ia ua Susua le alu le tala noa ia. Ale ua tili atu. Ia. E leo toi tele se tātou temi. Ala tātou tātou peselea. Ia. Foi mai i ona whātou leo se isi tala.
Manongi sasala watosina ilaloangi Awa ete anuile matamatagi Awa ete pipisi umama telelai Emaa satula fraina eletufunga Ua avea mama atuli manuma pito iluma O le utule mai tatu te mito i 2 minuto na tāne o se fulu. Ia o le fui toi tasi man nai se koni minuto o lo toi o la tātou Polokalame. Ia, o na iele o le manatu. Ia o le a mātou a e ia I whanua. Seu whanua lo mātou sā. Ai, o le anganga lama o le whaafatai e whaneo. Le ngata I na ua awani itia e Leiataua la tātou mawhatanga ma la tātou whenawhara inga o manatu e langa atu I nei ia ma whaama ite atu I nei ia a o loutou whaasoa mai foi ma loutou whaafonga o loutou whitata puai o le tue le nganga whaafatai ma walunga nei Afiafi ina ua au Leiataua ma tātou. E wia ina iaina I whanefu laiti. Ia a o vaenga ai o le soifuanga. E le asa o na pai mai. Ai lu tawina ai fo o tātou langona ma o tātou manatu. Pa wale tūlanga ia I tātou au o tātou tāanga leanga iai. Ai tātou anga le leipea. Ia ma lo tātou whaiwa o le whautuai. A wale whaatau ma te tau, ia ma whaatau ma ai, ma tau pelu. Ia leanga ngā o wila me whe e moai. Ia e tātou ki le mawai se whe alufani. Mantua lo o ina fo I tātou e Leiataua. E ala ia na whionga pa ia. Ia oe. Aua ne avea le ita ma me te anga sangai. Ia oe. Kako kei ka uma. Leanga o tātou o tangata e le o tātou o Leiataua. Ia ai awane I anga sala I o tātou loto I le meo le ita. Pio nā oa o I tātou le tuspa ia. Wane I ngoto le la. Leanga o le maka upuaranga. E o lo sau whakasi ia rakama I le ngaka ke anga sala ai. Pe a ngoto le la o e ita. Ia pe whapukupuku pe a soa. Ua o wā mare masinga o ia I tūlanga wha. Ia pauale le tūlanga e te tālo pea mo I lātou o lo ia le tūlanga lea. Ina ia lo whangia e Leiataua. Ia ma ia whaasa lo toina I nono tanga le adi o le larolangi. O lo o Fofogaina ia o tau whinangalo I le meo le ita. Ia, I lātou fo ina whaasala e se mai o. E maa ngai ale a mai whaatamali I o langona e te e ai se mata upu. Ia o na mana ia role o le debate. A o le peila lea e pala lau vale mai ma whaatonu mai tangata ma alalai mai le mea ku I e loka isu. Ia whaamalulua tua e tutusa uma o tātou isu na whai Leiataua. I le eise aso ua kārua koe o ka whekau I mazesi e le o sau mazeisu. O whea nino isu. Le o le whare mai o le koka whiki o whare kongo fo I le pū isu anga vale. Nga whai a kungi le teste positive le isi pū isu a negative le. E le ai. E le ma whai o nga wapenga o kako isu. A o le whai mai nā le ko ulo isu le. O ia wai ka whiolai. Ia. A wala le whaai loa mai le mea o lo tupu isi o isu e ma whai o nga wheko ungai.
E mawhaionga e afio I se mek fia afio. Ia ai ngalonga ave. Ia ele le whapena sio wisu vai ane le whafonga anga ne tunu. Ia ele umale nganga whaftai. Whaftai e tuaino le tātou maftanga matango fie. Whaftai rutou langolango ino le nia unanga. Se ufongo le tai au fau I le aso ma le aso ma le aso. Mātou te tautua ina ai lutou pa ia ma lutou malu. Whaatawhea I au wawore. Tai whana e so mātou le atotoa. Foi se pati ua sala I lutou whaafonga anga. Vai malu ina o tau whinangalo. Mai ale alo whaore atua aua wai mai. Ia e whaatontonu inga so mātou le atotoa ma so mātou vai. Anga leile atua I lutou soifua. Pe ai ule ne ia soifita ma lava singa o lo whenga iai. Ia whaai ui le anga le o le atua. Ma alo longa file mu pe ala lafotino I tō whanga ma moenga. Ia mauese whaasinga manosi. Ia pe ato pule pe le tua I lutou soifua. So mātou o lai au lia I tai au. Ia ua foifua fuanga o lo ori mai tai au. Tala soifua I le astofi o le nava aso tātou tue mafuta ai. Ia I le malai o siu fonga le tai au fomona na ua unanga. Au autou o ona Masani ne o soifua ina mtu lepa. Manuia te le po soifua. Goodbye, my felony, ole a hotel. Fola ole vasa, eli polai beleki. Ei hala mai Samoa, siata ele. E mana tua vai pea, Leataua. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Say Fofogaina, my Samoa. Say Faiatu, ola fatus. Say A Le Suasua, Susuga. Pela pele, oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Oh, I never will forget you.